Sslam s lqibarez, ṣṣeḥḥa yekkat yebɣa ad yesseɣrez. Wekkleɣ-am temẓi. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Lukan tiṭ-iw ad kem-tẓer, ad kem-tḥaseb s imeṭṭi-s. Xas ma ur tezmir ad m-tehder, muqel-itt-id, fhem sser-is. Lukan tiṭ-iw ad kem-tẓer, ad kem-tḥaseb s imeṭṭi-s. Xas ma ur tezmir ad m-tehder, muqel-itt-id, fhem sser-is. Seg imeṭṭi tebda tnexxer, la tettriḥ am yiɣẓer, tugi ad tmdel ccfer-is. Seg imeṭṭi tebda tnexxer, la tettriḥ am yiɣẓer, tugi ad tmdel ccfer-is. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi. Iɛawed. Rebbi ixewqawen. Iɛawed, iɛawed fell-awen. Iɛawed Rebbi. Vive la Kabylie. Anaɣ teǧǧiḍ-d rrehba, lexyal-im yugi ad yekkes. Lweḥc-im yesɛa lhiba, ttagadeɣ ad d-yas yiḍes. D ul-iw turzeḍ ssnesla, s lqibarez, ṣṣeḥḥa yekkat yebɣa ad yesseɣres. D ul-iw turzeḍ ssnesla, s lqibarez, ṣṣeḥḥa yekkat yebɣa ad yesseɣres. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi. Wekkleɣ-am temẓi. Teǧǧiḍ-iyi-d s ucebbel anda ddiɣ mačči d amkan. Kullec rẓag-iyi ad muqleɣ siwa nnehtat d urfan. Teǧǧiḍ-iyi-d s ucebbel anda ddiɣ mačči d amkan. Kullec rẓag-iyi ad muqleɣ siwa nnehtat d urfan. Lemmer d Remḍan ad rreɣ ɛemdeɣ lḥebs ad kecmeɣ, fell-am ad qebleɣ kayen. Lemmer d Remḍan ad rreɣ ɛemdeɣ lḥebs ad kecmeɣ, fell-am ad qebleɣ kayen. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi. Wekkleɣ-am temẓi. Wekkleɣ-am temẓi. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, Crif Ḥamani. Live n wass-agi, ay atmaten, ad ntixer akk ciṭuḥ i politique, ad ntixer ciṭuḥ akk i lislam-agi i d-yemmɣen fell-aneɣ am ikurdan. Ass-agi, bɣiɣ ad nehder ɣef yiwen ufennan. Nekkini, Ḥmed Aberkan, bien sûr, ur tettuɣ ara Mhenna, Mhenna Tegzirt, yiwen uqcic, aḥuddu aḥunnu fell-as, d netta justement i d-ifkan l'idée-agi, yeqqar: "A Dda Ḥmed, acuɣer ur nettarra ara tajmilt i urgaz am wagi?" Xaṭer il a chanté la parole, ihḍer, iɣenna lfen n teqbaylit. Nekk ad wen-d-iniɣ, Crif Ḥamani d yiwen urgaz i ḥemmleɣ aṭas. Mmugreɣ-t yiwwas di l'Académie Tizi Ouzou, asmi lliɣ l'Académie Tizi Ouzou. Da akk i t-mmugreɣ. Ffɣeɣ-d la cour de l'Académie Tizi Ouzou, comme tameṭṭut-is txeddem dinna, à côté de chez nous, yettruḥu-d yettawi-tt tameddit. Mmugreɣ-t-id, azul a Si Crif, ça va, labas, kul wari, nekk ça va. Nniɣ-as a weddi, nniɣ-as j'ai des collègues, bɣan vraiment ad k-ẓren. Ma ulac uɣilif ad tedduḍ yid-i les bureaux. Wwiɣ-t à les bureaux-nneɣ, il y avait à peu près 14 bureaux. Je l'ai présenté tout ça. Enfin, je l'ai pas présenté puisque ssnen-t, la majorité ssnen-t, mais jamais walan-t. Ferḥen akk a sidi, il était zmumeg meskin, il était très content. C'est un type vraiment très timide. D yiwen i iɛeǧben s winat, s leḥya-nni yesseḥaken. Bon, c'est vrai, on était à l'Académie Tizi Ouzou, teẓram, tesɛam akk, tessnem akk l'Académie Tizi Ouzou, tesɛa lhiba, tesɛa wigad ixeddmen din akk, sɛan lqima, sɛan lhiba, sɛan inat. Donc, il était vraiment timide, ittuc-asen akk la main, am tlawin, am yergazen, am les secrétaires, am akk am wigad yellan akk dinna, nxeddem akk ensemble, c'est des collègues de travail, ttsellimeɣ akk fell-asen, parmi eux, Ṣaleḥ Ɛawam, Busɛad Zahrawi, Meqqran Cennawi, Muḥend, ilaq la liste. Ilaq la liste. Ilaq la liste. Lǧemɛa n Sariǧ, Madame Bouɣanem, ad ttsellimeɣ fell-asen. Aṭas, aṭas, yeɛni, akk i yellan akk, c'est des collègues. Crif Ḥamani, ass-nni t-mmugreɣ. Nekkini, d yiwen qui m'a bercé. Il m'a bercé, pourquoi ? On n'a pas le même âge, je sais qu'iɣleb-iyi ciṭuḥ. Lameɛna, s taɣect-agi ur nettɛedda akka tura, yiwet taɣect anda i yi-d-iḥuz. Donc, Crif Ḥamani, ay atmaten, ur ilaq ara ad t-nettut. Ilaq akka, ilaq ad nettmektayet akk lɛibad am wagi, ur ilaq ara ad ten-nettu, ilaq ara, meḥsub alamma mmuten, ara d-nemmekti lɛibad am wigi. Ad nuɣal ar ubeɛḍ tuɣac-ines akka ma tebɣam. Mbeɛd ad nuɣal ad nehḍer, ad nessiwel i wid i t-yessnen, ad d-ssiwlen wid i t-yessnen, y a pas de problème, siwlet sur Messenger, wid i t-yessnen ad d-fken akka lḥaǧa fell-as. Wid i t-yessnen, pourquoi pas. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, d lɛebd i nḥemmel, nḥemmel mliḥ Crif Ḥamani, yiwet taɣect, d'ailleurs, qui va vous marquer. D tagi. Ur s-qqar, ttuɣ-kem. Ay, ad d-iniɣ. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeḍsan i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ṛwiɣ lɣerba n tmara, ɛyiɣ di beṭṭu n tmara. On y va. Maca alamma yemmut wabɛaḍ, ad t-id-nesmektay. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunnu fell-ak. Nwiɣ ssuliɣ leḥsab, ur ǧǧiɣ deg-s asennan. Ur ǧǧiɣ deg-s asennan. Nniɣ ffeɣ i leɛtab, ad iliɣ d wi steɛfan. Ad iliɣ d wi steɛfan. Ixṣer-iyi lleɛb, ur sukiɣ mi trab. Iɛreq-iyi ṣṣwab, ḍḥiɣ-d ad ttṛaǧuɣ ussan, ḍḥiɣ-d ad ttṛaǧuɣ ussan. Ur d as-qqar ttuɣ-kem. Bon, il y a quelqu'un qui m'appelle. Wagi d Yeḥya Akerkar, neɣ Yeḥya Ageffur n tefsut. Azul fell-ak a Yeḥya. Azul a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik d tameqqrant ula d keččini. Sincèrement, tu as choisi vraiment une personnalité qu'on respecte beaucoup, un artiste de très haut niveau. Sincèrement, nekkini, ce que je salue de Crif Ḥamani, ce qui est différent des autres, c'est quelqu'un qui a fait les cours de musique. Yexdem le conservatoire d'Alger, yexdem waqil 2 ans di Alger, et puis diɣen yettkemmil la musique. Ça veut dire, ad truḥeḍ, par exemple, Crif Ḥamani ma t-id-invitiḍ dans un plateau de télévision, ur tsetḥiḍ ara yis parce que yessen ad yemmeslay, yessen akk ṭṭebɛat, la musique. Donc, c'est ce qui fait meḥsub, non seulement, ça veut dire, c'est quelqu'un qui fait des textes vraiment formidables, ad wen-d-fkeɣ kan yiwen umedya, yexdem yiwen uḍris ɣef ubernus, amek i ẓeṭṭen abernus. Alors, c'est un texte explicatif, même les enseignants daxel iɣerbazen zemren ad t-intégrin daxel le programme scolaire. Am akken yexdem Zeddak Lmulud la chanson-nni Azemmur, amek xeddmen azemmur, amek segmi ara d-iffeɣ, ça veut dire, i ttejra, alamma d-yuɣal d zzit. Donc, ihi, Crif Ḥamani, il a fait la même chose. Alors, Abernus, je vous invite d'ailleurs à écouter cette chanson. Vraiment, c'est le lexique, le tissage, ubernus, atan akk daxel-nni. Win ibɣan ad iẓer amek ẓeṭṭen abernus, il va écouter la chanson n Crif Ḥamani. Aussi, nniɣ-awen-d, c'est quelqu'un qui est formidable. Et la musique, ça veut dire, c'est quelqu'un qui maîtrise parfaitement le mandol. La spécialité déjà avant, c'était le violon, mačči le violon, c'est le banjo. Donc, Crif Ḥamani, la spécialité-ines niqal, c'est le banjo. Akka, yettqeṣṣir mliḥ, sliɣ akkagi, a Yeḥya, a Yeḥya, ma ulac uɣilif, sliɣ akkagi belli Crif Ḥamani iqeṣṣer-as abanju i Deḥman Lḥerraci. Wagi sliɣ-t meḥsub. Yettqeṣṣir très, très bien. Mais ur ẓriɣ ara est-ce que c'est vrai ou pas. C'est à lui de... Oui. Eh ben, c'est quelqu'un qui fait vraiment le banjo parfaitement. D'ailleurs, l'instrument préféré ɣur-s, c'est le banjo. Après, diɣen, comme il avait, ça veut dire, une maîtrise parfaite le mandol, donc ur nezmir ara ad nɣil d ayen nniḍen, c'est le mandol, atan. Diɣen ixeddem lɛud, diɣen akken ilaq lḥal. Ɣef acu, Crif Ḥamani ixdem ṭṭebɛat-agi, lmuziga, notamment, imal ciṭuḥ à l'oriental-agi, imal ccaɛbi, bon, c'est clair, atan iban-d, mais diɣen imal ciṭuḥ à l'oriental. D'ailleurs, ad teṭṭfeḍ, par exemple, la chanson-nni, Kkes ugur i wul-inem, Kkes ugur i wul-inem, tayeḍ ur d-tkeččem, xtareɣ-kem d amur-iw, ar taggara. Tella diɣen tin akkenni, cfu kan tekka-d seg-m, d iman-im i d iyi-d-tewteḍ. Ḥader ul-im ad yendem. Alors, donc, le répertoire-ines, pratiquement, je l'ai appris, yeɛni, par cœur, a Dda Ḥmed, hein. Yeɛni, ça veut dire, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Awa, ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Awa, ẓriɣ, a Yeḥya, ẓriɣ kullec. Une autre chanson formidable, a Dda Ḥmed, une autre chanson formidable di Crif Ḥamani, mačči ɛla kulli ḥal ur yesɛi ara akerfa. Ad wen-d-iniɣ, Crif Ḥamani, seg wasmi yekmasi, ur yesɛi ara akerfa. Icna-d tamagit, l'identité. Icna-d la culture, la tradition, idles n tmaziɣt. Icna-d tameslayt, icna-d ttrebga, icna-d lɣerba, ulac d acu d-icna ara. En tout cas, c'est quelqu'un diɣen, nniɣ-awen-d, icennayen akk-li, l'honneur n Crif Ḥamani diɣen, icennayen akk-li, qui veulent, meḥsub, améliorer, ama d tiyita n lmundul, ama d la musique, ils essayent toujours ad ɣennin tizlatin n Crif Ḥamani. Mi tessawḍeḍ tɣennaḍ tizlatin n Crif Ḥamani, c'est que aql-ak très bien di lmundul. D'ailleurs, c'est rare les gens qui touchent, hein. C'est rare les gens qui touchent à Crif Ḥamani, sincèrement. Matoub, il lui a reconnu, meḥsub, la maîtrise parfaite le mandol. Puis diɣen, donc, mi ara testeɛrfeḍ fell-ak Matoub, ça veut dire, ça veut tout dire. Ini-as d'ailleurs la chanson-nni, Crif Saɛdi tafsut, ini-as ndemmeɣ imi d Crif i tt-ixedmen. Ini-as ndemmeɣ imi mačči d nekk i tt-ixedmen. Donc, tellement c'est formidable, tellement. Diɣen, Crif Ḥamani a Dda Ḥmed, ilaq ad teẓrem belli il a hérité meḥsub un patrimoine annect-ilat, ama n Ccix Lḥesnawi, ama Lɛenqa, ama, yeɛni ttqeṣṣir l'algérois-agi, yettqeṣṣir-it akken ilaq lḥal. Même mon arabe-agi dialectal, yettqeṣṣir très bien. Bon, la maîtrise-ines n l'arabe dialectal peut-être txuṣṣ cwiya, mais mi ara yettɣenni ur s-teqqareḍ ara, sincèrement, d Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, yerna ce qui est bien, ce qui est très bien de lui, c'est la modestie. La modestie, ça veut dire c'est quelqu'un qui est modeste, d lɛebd il est accessible, d lɛebd yettruḥun ɣer tmeɣriwin, d lɛebd, ça veut dire, ihedder-d s wul-is, et puis diɣen issen taqbaylit akken ilaq lḥal. Ma nniɣ-d bab n wawal, eh ben, on souhaite d'ailleurs longue vie. Ayen ixeddem, zeddig mliḥ mliḥ, zeddig vraiment. Win yebɣan ad iḥfeḍ la musique, ad isel i Crif Ḥamani. Win yebɣan diɣen ad t-iɛiwen diɣen sur le plan musical, nniɣ-awen-d d amdan yesɛan timusniwin timeqqranin di la musique. Atan nniɣ-awen-t-id. Peut-être tura, ur ẓriɣ ara tura, à savoir la période-agi de confinement, mais c'est quelqu'un qui est formidable. Atan awen-d-iniɣ, ur tṛebbuḍ ara aqeṣṣer yid-s. D wagi i d awal-iw, a Dda Ḥmed, ɣef Crif Ḥamani. Lukan ad k-id-steqsiɣ, par exemple, Crif Ḥamani, nekkini cfiɣ deg Iɛeẓẓugen, asmi iruḥ yenregistré dɣa taɣect-nni i d-ɣenniɣ akkenni zgelli, tamezwarut, lufan tiṭ-iw ad kem-tẓer, yenregistré-tt deg studio Mustapha Laḥsen, deg Iɛeẓẓugen. Ḥeḍreɣ ass-nni mi tt-yenregistré, iɣenna-tt, lliɣ dinna, j'étais présent. Lweqt-nni, Mustapha Laḥsen, c'était une troupe, enfin, un groupe, anda ttɣennin Buɛlam Rabia, kra n werbaɛ akken i xedmen un groupe, Yugurten i sen-qqaren, xedmen un groupe akken ttɣennin. Umbeɛd, asmi yekfa taɣect-nni, nnan-as warrac-agi, nnan-as: "A weddi a Crif, taɣect-agi txuṣṣ da, txuṣṣ da, txuṣṣ da." Yenna-as: "D'accord." Iɛawed-as. La troisième fois, iɛawed-as. Waḥed trois fois, yettɛawad-as, armi i s-nnan: "C'est bon." Nnan-as dagi, a Crif, acu sen-yenna Crif? Yenna-yas: "Aḥeqq Rebbi, ar kunwi d ifennanen." Ḥeḍreɣ, yenna-yasen: "Kunwi d ifennanen." Effectivement, netta ur yeẓri ara belli d ifennanen. C'était un groupe, ttɣennin, mais ur yeẓri ara d ifennanen. Yenna-yas: "Aḥeqq Rebbi, ar kunwi d ifennanen." C'est-à-dire, il a eu, c'est-à-dire, ccɣel, ur ẓriɣ ara amek ay yettfaham. Akken, il a reconnu que vraiment, c'est des gens qui font. Ouais. Teẓriḍ, ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, il a fait une chanson, il a fait une chanson, tin akken umi s-iqqaren, anda akken i s-iqqar: "Ɛeggben tamurt ur tuklal, la tettmeǧǧid tessawal, wa ara tt-iṣeggmen." Tinna diɣen, tafunast tella, attan deg udaynin teqqen, ma d bab-is yexla, yeɛreq wara. Tagi, c'est une chanson qui touche. Acu akka, acu yeḍran akka, Yeḥya, yettruḥu. Allô? Politique, sans être politique. C'est quelqu'un qui a, eh ben, ad k-d-iniɣ, sincèrement, l'honneur ad s-yuɣal akk i netta. Allô? Ruḥ, ruḥ, kemmel, akken nsel. Allô? Oui, nniɣ-ak-id l'honneur, tout l'honneur ad yuɣal i netta, parce que c'est quelqu'un d'une modestie incroyable. Et puis, diɣen, nniɣ-awen-d, c'est un format de la musique, ixdem iseggasen conservatoire, akka, diɣen, il a des chansons meḥsub, jusqu'à présent, ulac wi izemren ad ittu Fala, ulac wi izemren isem-is, xas akur d-tecbiḍ, mazal ad tɛeddint fell-ak, isem-is, ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, ttxil-m ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, isem-is, tinna, kkes ul-inem, Cukkteɣ, cukkteɣ, a Yeḥya, a Yeḥya, cukkteɣ parmi tous les chanteurs kabyles, cukkteɣ parmi tous les chanteurs kabyles, c'est le seul chanteur i iɣennan ɣef tmeṭṭut-is. Akk les chanteurs kabyles, ur walaɣ ara yiwen iɣennan ɣef tmeṭṭut-is. Taɣawsa nniḍen, taɣawsa nniḍen a Dda Ḥmed, taɣawsa nniḍen a Dda Ḥmed, nekk ẓriɣ arraw-is parce que j'avais l'honneur de connaître ses enfants. Sincèrement, ils sont vraiment d'une éducation, yeɛni, presque parfaite, parfaite. Nekk i k-d-yennan, ssneɣ arraw-is, yiwen deg-sen yettqeṣṣir darbuka, yiwen deg-sen yettɛawan-it-id d'ailleurs. Ça veut dire, sincèrement, d amecṭuḥ-nni i t-id-yettɛawanen même di darbuka. Sincèrement, c'est des gens qui sont formidables. Yella Meqqran diɣen, mmi-s Meqqran, ameqqran-nni, ça veut dire, yeɛni, incroyable. Mais je pense d netta même i d le manager un certain temps. C'est-à-dire, yexdem ciṭuḥ manager-ines Meqqran. Yella diɣen mmi-s-nni amecṭuḥ. Nniɣ-ak-id, ssneɣ-ten i tesdawit, d'ailleurs. Après, yiwet tkasiṭ akkenni a Dda Ḥmed, uqbel ad tt-id-issufeɣ, lukan yeǧǧa ara Rebbi, ça veut dire, nniɣ-ak-id, lukan ur ugadeɣ ara Rebbi, ça veut dire, zemreɣ ad tt-ɣenniɣ ass n lwidi. Tellement je suis fan n Crif Ḥamani, eh ben, yiwet tezlit akken iqqar-as, ttxil-m ur sqarǧiɣ-kem. Mačči d tagi ur d as-sqarǧiɣ-kem. C'est une autre chanson qui est formidable diɣen. Eh ben, tina ḥefḍeɣ-tt uqbel ad tt-id-issufeɣ i lstidyu. Uqbel ad tt-id-issufeɣ i lstidyu ḥefḍeɣ-tt. Tellement, nekkini ad, smis, ayen akk i d-iffɣen n Crif, ça veut dire, ayen akk umi ara sleɣ, tt-iḥfiḍeɣ. Ayen akk umi ara sleɣ, tt-iḥfiḍeɣ. Je suis sûr, zemreɣ ad k-d-iniɣ, le répertoire n Crif Ḥamani, zemreɣ ad k-d-iniɣ ḥefḍeɣ-t akk. I tkasiṭ tamezwarut alamma d tanni ad d-issufeɣ azekka. Ḥefḍeɣ-tent akken i llant. Akken i llant. Après, bon, nekkini, comme ur ssineɣ ara l'instrument, je maîtrise pas l'instrument, c'est ce qui me gêne d'ailleurs. Yewɛer ciṭuḥ skud ur tessineḍ ara l'instrument. Il y avait deux amis d'ailleurs, i d-ttqeṣṣiren akkagi tikwal ma ttqeṣṣireɣ akkagi Crif Ḥamani, mais tura, bon, mačči dagi i llan, donc, di tmurt i llan di sin yid-sen. D'ailleurs, ad ssiwḍeɣ yiwen n sslam, yiwen c'est un ami vraiment, Sarah Douni Karim. Illa diɣen un autre qui est professeur de musique diɣen. Yettqeṣṣir la musique akken ilaq lḥal, wagi qqaren-as Kamal Ɛyadi. Illa diɣen un autre diɣen, c'est un artiste diɣen, qui s'appelle Ḥusin Buzidi. Donc, wigi, c'est tarbaɛt ukud ttqeṣṣireɣ vraiment. Asmi nesɛedda ussan di Ḥesnawa, di tesdawit n Tizi Uzzu. Je passe, yani, un très grand bonjour diɣen i les résidents n Ḥesnawa, widak akken i gan di Ḥesnawa, aṭas d'ailleurs nemyussan akk dinna, voilà. Mais Crif Ḥamani, nniɣ-ak, ça reste une référence parmi d'autres. D lɛebd iɣennan, yani, idles akken ilaq lḥal. Iɣenna ttrebga, iɣenna tiḥerci, iɣenna tameṭṭut, iɣenna tayri, iɣenna tasertit, iɣenna, ẓriɣ. Bon, a Yeḥya. Iɣenna lɣerba. A Yeḥya. Il connaît très bien les ancêtres. A Yeḥya. Slimane Azem diɣ. A Yeḥya, je vais te poser une question. Keččini, tu es un fan n Ḥamani, d'après lehdur-ik, tout ça, kulli, u ẓriɣ belli tḥemmleḍ Crif Ḥamani. Crif Ḥamani, acu n taddart? Taddart-is netta, Tagragra. Tagragra. Ḥedd ɛnu fell-ak, oui, tu as gagné, atan trebḥeḍ agerruj. Ini-yi-d, melmi ilul Crif Ḥamani? Alors, 56, alors, rǧu-d. Wali, wali, xas sur internet, wali Google, s leɛqel-ik, axaṭer ur ilaq ara ad tefkeḍ. Dda Ḥmed, parce que il fut un temps, je connais très bien, même, amek ad d-iniɣ, la biographie-ines. Attends, je vérifie, je vérifie. Rǧu, ad d-tiniḍ, Tagragra-agi, Tagragra-agi, wwin-at i Bgayet neɣ i Tubiret? La, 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 Bni Dwala, deg At Dwala. Ala, deg At Dwala, a Dda Ḥmed. Deg At Dwala, deg At Meṣbaḥ. Voilà. Donc, Crif Ḥamani, Tagragra, nekkini, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, Crif Ḥamani, ruḥeɣ ɣer ɣur-s avec le comité d'élèves du lycée Chihani Bachir, deg Iɛeẓẓugen, ar Tegragra, bac ad t-nawi ad iɣenni di lycée Iɛeẓẓugen. Ass-nni, ay atmaten, nufa-t ixdem l'accident. Tkerrust yesɛa une 504 break, texdem l'accident, mais mačči aṭas, c'est pas grave. Nufa-t i Tegragra-agi, nufa-t dinna. Nniɣ-as, nekk i s-ihedṛen, nniɣ-as, a weddi, wagi d arrac n lycée, bɣan ad k-ɛerḍen, ini-ak mreḥba yes-wen, acu d-yenna? Ini-ak ad ruḥeɣ ad ciwreɣ tamɣart n yemma. Netta i lweqt-nni izdeɣ daxel l'école primaire di Tegragra. Tameṭṭut-is était enseignante, netta sɛan axxam daxel l'école primaire. Je pense c'est un fils unique, bien. Ur ẓriɣ ara, nekkini, kan ad k-d-iniɣ meḥsub ccfayat-iw kan aṭas aya, ça fait longtemps, ça date des années 83 neɣ 84 neɣ 85, netta i yeẓran mmi yesɛa 504-agi. Wellah ma cfiɣ, nekk aqerru, aql-i 63 ans, aqerru iruḥ. Alors, il était déçu f tkerrust-nni-ines, puisqu'il a fait un petit accident, mačči lḥaǧa meḥsub de grave, mais quand même, ẓriɣ di tmurt, ma tesɛiḍ takerrust lɛali, mais atelier, wihin, lmeṣruf, ssiɛqa. Acu ɣ-d-yenna, acu sen-d-yenna i warrac-agi n lycée, yenna-as, ruḥ ad ciwreɣ tamɣart-nni n yemma. Iruḥ ar lakul-agi anda akka yezdeɣ, Yuɣal-d, yenna-k, ihi atan qeblen, ad nruḥ ad ɣenniɣ i lycée Cihani Bacir. Iruḥ-d iɣenna di lycée Cihani Bacir. D'ailleurs, ma k-iniɣ, il a fait un succès, il a fait quelque chose de très, très bien. Il a fait, enfin, pas une soirée, parce que c'était l'après-midi, donc il a fait un après-midi formidable. Wagi, Crif Ḥamani, d ayen iḥeḍren kan kini, d ayen umi. Eh ben, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, ihi, akken i k-d-nniɣ, je me suis pas vraiment trompé, c'est-à-dire en 1956, de 56, i ilul, d'ailleurs, au printemps 56. Nekk ad d-iniɣ tura. Je pense que c'est un présumé. Diɣen a Dda Ḥmed, Crif Ḥamani, asmi d-ilul, d aqcic n ccuq, d aqcic n ccuq diɣen. Taɣawsa nniḍen a Dda Ḥmed, c'est quelqu'un qui est fan, ama les écrivains la région, ama d Mulud Ferɛun, ama d isem-is, ama d Meɛtub Lwennas, ama d Ccix Lḥesnawi, ama illa diɣen quelqu'un qui est son ami diɣen, wagi umi qqaren Ḥamidi Saɛid. Ḥamidi Saɛid, d'ailleurs, c'est un artiste aussi diɣen. D'ailleurs, illa yiwen MP3, d'ailleurs, llant kra n les chansons n Ḥamidi Saɛid, aṭas i iɣilen n Crif Ḥamani. Tellement, ça veut dire, MP3 n Crif Ḥamani d-idda, même netta c'est un fan n Crif Ḥamani. Wagi qqaren-as Ḥamidi Saɛid. Nniḍen, a Dda Ḥmed, en 74, en 1974, iɛedda-d à l'émission Ben Ḥanafi akked Wacruf Yidir. Akka. L'émission Ccna Uzekka, donc, dinna qui a fait, ça veut dire, dinna i commencé vraiment la carrière professionnelle. Uqbel tamsalt-agi diɣen, 72, 73, il a fait le conservatoire, d'ailleurs, d netta, ça veut dire, i d-iffɣen, d'ailleurs, i l'école-nni Lɛenqa, i l'école, isem-is n Ccaɛbi, Ccix Lḥesnawi, ass-nni, d netta i yeskecmen même taqbaylit, d netta i yessaɣen taqbaylit di Ccaɛbi-agi n l'Algérois. D'ailleurs, Crif Ḥamani, mi yettqeṣṣir i conservatoire, akk les Algérois i s-d-izzin, d'ailleurs, ama d Ḥmed Lḥerraci, ama d wiyaḍ, i lweqt-nni, eh ben, il lui reconnaît meḥsub la maîtrise parfaite, le mandole, même le, sincèrement, même le banjo, akken i k-d-nniɣ, il avait meḥsub le, iqeṣṣer akked wiyaḍ akkagi. Le banjo-nni, qui d'ailleurs. Bon, nekk ad d-iniɣ a Yeḥya, ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, a Yeḥya, Crif Ḥamani, il n'est pas fils unique, yesɛa gma-s. Gma-s-agi, atan di Bouaziz. J'étais son voisin. Yiwen lweqt akkenni, asmi xeddmeɣ di l'académie Tizi Ouzou, donc j'avais un logement di la cité Bouaziz. Il avait, winat gma-s-agi, il avait une villa dinna, c'est une villa. Weḥd-s, d gma-s n Crif Ḥamani. Ixeddem, netta lweqt-nni ixeddem tout ce qui est cuisine, installation de cuisine, les cuisines-nni, ẓalamik, cuisine-nni, ttesṭalin akken i yexxamen alkul, tu vois. Donc, c'était son frère, que je connais aussi, que je salue, parce que je sais qu'iḥemmel-iyi ula d netta, parce qu'on avait des trucs ensemble, meḥsub anda i d-demandé de l'aide, asmi lliɣ di l'académie de Tizi Ouzou, je l'ai aidé, il était très content. Ḥamani, gma-s n Crif Ḥamani. Donc, il a un frère, mais akini après, ma yesɛa weltma-s neɣ yesɛa ara, ur ẓriɣ ara. Allô ? Oui, ruḥ a gma Yeḥya. Nniɣ-ak-id, a Dda Ḥmed, Crif Ḥamani, isem-is iɣenna diɣen ayen umi neqqar les chansons de la famille. C'est quelqu'un qui insiste sur la sacralité de la famille kabyle. Yecna yemma, anda s-iqqar a yemma, yemma, cedhaɣ ad kem-ẓreɣ. Yecna diɣen yiwet, Abrid. Alors, win ibɣan ad yissin diɣ taqbaylit, ad iruḥ ar Crif Ḥamani diɣen. Abrid-agi, neɣ tisulya ar taggara, donc wagi c'est la fête du mariage, mi ara fken tislit, neɣ ixdem diɣen une chanson, ixdem une chanson a Dda Ḥmed, Lbaḍna n mmi. Lbaḍna n mmi-agi, alors tella une version tamezwarut, tella une version tis snat. Alors, anda illa, c'est un dialogue gar baba-s akked mmi-s. Donc, ça veut dire sur un thème umi qqaren tayri. Akka, amek i yettwali ubaba tayri, amek i tt-yettwali mmi-s diɣen. Alors, c'est une, la suite-ines, ixdem-itt d'ailleurs en 2014. Et, alors, ixdem-itt, isem-is, la version tamezwarut, ixdem-itt waqil 2008, Lbaḍna n mmi, sini 2014, ixdem-as-d une autre version, Lbaḍna-nni-agi dɣa. Je vous invite d'ailleurs à découvrir les textes n Crif Ḥamani. Et puis, diɣen nniɣ-awen pour les enseignants, c'est un petit conseil pour les enseignants-agi n tmaziɣt, ma d agla sellen-aɣ-id, il y a une chanson mi qqar Abernus, neɣ Aẓeṭṭa ubernus, eh ben, tzemrem ad tesxedmem comme un texte explicatif s tmaziɣt, anda le lexique akk ubernus, ad tafem daxel n tezlit-agi. A Yeḥya, est-ce que tzemreḍ ad tesɛeddiḍ juste un petit, est-ce que tzemreḍ ad tesɛeddiḍ juste un petit extrait, un petit extrait di taɣect-agi, ma tesɛiḍ-tt dinna ɣur-k? Rǧu kan, parce que isem-is ur cɛileɣ ara, ur cɛileɣ ara micro-agi, mais attends, rǧu kan. Ruḥ tura hḍer ihi, le temps ad yecɛel, le temps ad kulli. Neɣ ma ulac, on va essayer. Une seconde kan. Efk-iyi quelques minutes ma d agla, rǧu kan ad chargiɣ. Ruḥ, nekkini ad nehḍer ciṭuḥ. Donc, ay atmaten, Crif Ḥamani-agi d yiwen ufennan, zemreɣ ad iniɣ d dduḥ, d dduḥ n waṭas n medden. Xas akkenni, nekkini, par exemple, ulac aṭas ahat lesnin gar-i yid-s di leɛmer, di l'âge-inu, lameɛna, ad wen-d-iniɣ la vérité, c'était une personne qui m'a bercé. Donc, i lweqt-nni, yella Agraw, yella Takfarinas, yella Crif Ḥamani, yella Ɛetmani, wigi meḥsub leḥḥun akk akkenni. Leḥḥun dans le, presque, la même ligne. Yella yettmeslayen, ad t-yerḥem Rebbi diɣen. Leḥḥun akk dans la même ligne. C'est des gens umi nesmeḥsis, i nḥemmel, nettraǧu-ten melmi ad xedmen ajdid. Ṭaf ad iḍegger Agraw, s lḥaǧa, si ar da, nesmeḥsis i Karim, ur nettettu ara Karim, diɣen takit, Karim Tizewwar, ur t-nettettu ara, d yiwen da i ɣ-iqmen, amek ad d-iniɣ, i ɣ-d-iskecmen aṭas n leḥwayeǧ ar daxel n wulawen-nneɣ, nesmeḥsis-asen. Par exemple, xas i lweqt-nni après, xas yella Wayt Mangellat ixdem-d, parce que Ayt Mangellat, un certain temps, yeṭṭef le monopole, weḥd-s kan, d netta kan i d afennan. Xas akken yella Ɛetmani, yella Wayt Meslayen, yella Fahem Muḥend Saɛid, yella un autre chanteur que j'admire, diɣen takit les chansons-ines, atan iruḥ deg uqerruy-iw. Smeḥt-iyi, ɛla kulli ḥal, des fois. Ayt Meslayen. Yella Ayt Meslayen, non, yella Fahem, yella yiwen yettɣenni am Fahem, akken isem-is tura, netta d amezwaru. Ḥmiduc. Ala. Ḥmiduc. Ala, xaṭi, ah là là. Iɣenna ɣef JSK, iɣenna ɣef aṭas n lecɣal akken, on l'a perdu de vue. Ɛmer Kubi. Ɛmer Kubi, Ɛmer Kubi. Ɛmer Kubi. Voilà, Ɛmer Kubi diɣen takit, d yiwen i ilaq umi ad nerr tajmilt, d yiwen ur ilaq ara nettu, parce que Ɛmer Kubi, aytmaten, ahat aṭas n les jeunes ur t-nessin ara, lukan ad k-ttɛeddiɣ taɣect n Ɛmer Kubi, ben, ad teccarweḍ, ad tefriwseḍ, ama d imeslayen, ama d lḥen, ama d lmizan, ama d kullec, yeɛni Ɛmer Kubi d yiwen qu'on adore, yiwwas kan iqdiɛ akkagi, ad nexdem fell-as, ad nehder fell-as. Donc, i lweqt-nni, aytmaten, llan akka des chanteurs umi nesmeḥsis. Ass-agi, nréserve justement i Crif Ḥamani. Crif Ḥamani uqbel ad yemmet, parce que nul n'est à l'abri. Donc, Ḥmed Aberkan, mačči d, ur s-qqaret ara, nekkini ssarameɣ-as lmut, neɣ, non. Bɣiɣ argaz-agi, bɣiɣ ad d-smektiɣ Leqbayel, ad d-smektiɣ. Yiwet tezlit i lxaṭer-nwen, a Dda Ḥmed. Ruḥ. Ad tili yiwet tezlit-ines i lxaṭer-nwen. Rǧu kan ad Ruḥ a gma. Ad branchiɣ ayennat-agi, ad branchiɣ. Branchi, branchi. Meksa Ɛebdelqader, i lweqt-nni daɣen Meksa, nekkini Meksa xedmeɣ-as un hommage a gma. Di Mira, xedmeɣ-as un hommage i Meksa Ɛebdelqader. Xedmeɣ-as un hommage, nekk xedmeɣ-as un hommage. J'ai organisé une fête di l'école primaire n Mira. Nekkini, wa Ḥmed Aberkan i k-id-twaliḍ akkagi. Financé, d nekk i ifinancé. Ih! Ḥuddu ḥunnu fell-awen, a ṣḥab Mira. Mwah. C'est bon, ça va? Wali kan serreḥ-as-id, ma yella wamek. Ah, tura mi tserrḥeḍ, nekkni ad nessusem. Xaṭer akkagi tura ilaq ara neǧǧ public. Voilà, très bien. Hḍer-d Ahmed, hḍer-d Ahmed, tura si d-serrḥeɣ. Voilà, ilaq ara neǧǧ public, akkagi. Voilà. Donc, sfecleḍ-aɣ, ak-iqqar wagi. A gma, ma sfecleɣ-k, ruḥ ar TF1, xaṭer Ahmed, ad tiliḍ di lxaṭer-nwen. Ah. Ayen yan lejdud. Rnu ciṭuḥ n ṣṣut. Issen idbed ferna. Ya Ṛebbi. Ma yufeg uqermud, ma yeɛra di Necreb adrab fell-aneɣ. Idles ḥelli. Ça coupe, a Yeḥya. Allô? Rnu-as ciṭuḥ n ṣṣut ma tzemreḍ. Allô? Neɣ rnu-as ciṭuḥ n ṣṣut. Bien, bien, akkagi. Akkagi? Lha, ouais. Ah, Yeḥya, ça coupe, hein. Allô? Allô? A Yeḥya. Allô? Ah, ça coupe, ça coupe. Ad tkupi, il vaut mieux. Ad tkupi, ma yella wacu ad d-tiniḍ, ad d-ternuḍ. Neɣ ad tkupi, tkupi. Allô? Ça coupe, ça coupe. Allô? Alors, igezzem. Ah, igezzem, igezzem. A Dda Ḥmed. Voilà, ma yella wacu ad d-ternuḍ, a gma. Xdem-itt-id. Ruḥ, ma yella wacu ad d-ternuḍ. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad k-iniɣ, juste, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Merci pour l'hommage-agi, sincèrement. Voilà, ad k-iniɣ ḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Voilà, aql-aɣ ad d-ntektis. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit a gma Yeḥya. Aḥuddu aḥunnu fell-ak ula d keččini. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda. Ṣaḥit. Donc voilà, ẓriɣ belli argaz-agi, Yeḥya-agi d yiwen iḥemmlen Crif Ḥamani mliḥ mliḥ. Iḥemmel Crif Ḥamani, je sais que vraiment, si zik, si zik iḥemmel Crif Ḥamani. D'ailleurs, Daïk yesla-d kan Crif Ḥamani, amek ay qqaren, tɣumm-as lehwa tɛeṭṭel. Wagi ur iɛeṭṭel ara, tɣumm-as lehwa tewwet-d din din. Donc Yeḥya d yiwen iḥemmlen Crif Ḥamani. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma. Allez, ad nkemmel, rǧu tura, xaṭer atan. Allez, on y va. Hop. Allez, on y va. Bon, ad nkemmel ciṭuḥ, ma tebɣam, s tuɣac n Crif. Amek ara nkemmel s tuɣac n Crif tura? Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeṭṭsen i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ṛwiɣ lɣerba n tmara, ɛyiɣ di beṭṭu n tmara. On y va. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la Kabylie. Zzher-iw yebɣa-yi, tilali yeldi tawwurt. Iǧǧa-tt-id temdel fell-i, tuffɣa-inu ɣer lberr temmut. Yettnezzih deg-i, yettaḍsa fell-i, yetturar yis-i, yunef-iyi ad targuɣ tafsut. Yunef-iyi ad targuɣ tafsut. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara. Ulac axeddam, Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan ad txeddem. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeṭṭsen i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ṛwiɣ lɣerba n tmara, ɛyiɣ di lɣerba n tmara. Ad ttṛaǧuɣ Mhenna ad d-isiwel. Xas ini-d Mhenna tagi. Xas ṣṣber terra tmara, yelha wi irennun ul-is. Yelha wi irennun ul-is. Ɣas zzher d bu nmara, yiwwas ad nbedd ɣer yiri-s. Yiwwas ad nbedd ɣer yiri-s. Xas ur ḥetten ara, ur ttayes ara, asma ad d-tefrara, iṭij ad d-yejbu nnur-is, iṭij ad d-yejbu nnur-is. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara, ẓriɣ ur tt-xeddmeɣ ara. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeṭṭsen i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ṛwiɣ lɣerba n tmara, ɛyiɣ di beṭṭu n tmara. Ṛwiɣ lɣerba n tmara, Allah, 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 ɛyiɣ di beṭṭu n tmara. Awed-as afus ad tekker. Iqerɛun n ccrab ddaw ukersi-w, ddaw ṭṭabla, yeččur ddunit ad d-iḍer. Tanemmirt a gma, tanemmirt, tanemmirt. Donc, Crif Ḥamani, Crif Ḥamani, i tessnem irkelli, wagi d yiwen ur t-ntettu ara. Win ara yettun Crif Ḥamani, neɣ win akinin ur ssineɣ ara Crif Ḥamani, mačči d aqbayli. Mačči d aqbayli. Tura atan llan wid i d-iqqaren dagi, Zeddak Lmulud, wihin, ayen, anef-aɣ tura, aql-aɣ Crif Ḥamani. Crif Ḥamani. Azekka d Zeddak Lmulud, sel azekka d Ǧaɛfer n At Ɛli, après d Ḥmed Aberkan, après d Farid Farid. Ass-agi d Crif Ḥamani, ay aytmaten. Tixret akk i tinna, tmesxarem akk. Neẓra Zeddak Lmulud, ɛni nekkini kerheɣ Zeddak Lmulud, Zeddak Lmulud nekkini, c'est mon meilleur, ẓriɣ amek ara k-d-sfehmeɣ nekkini, Zeddak Lmulud d yiwen ɛzizen fell-aneɣ, ɛni ɛziz ara neɣ? Ilaq ad newqem ciṭuḥ, ad nbeddel akk ciṭuḥ tinna. Ass-agi d Crif Ḥamani, c'est tout. Ulac Ayt Mangellat, ulac Ǧaɛfer, ulac Ɛmer Buzwar. Rriɣ-ten akk rrif wigi, meḍl-iten ma tebɣiḍ. Ass-agi, Crif Ḥamani. Crif Ḥamani d yiwen wergaz i ɣ-issedhan, i ɣ-iḥemmlen, i nḥemmel, i ilaq ad nehder fell-as. Mačči alamma yemmut, après ha Crif Ḥamani, après ad tuɣalem akk d imeddukal-is. Ad tuɣalem akk ad teskerem les photos, wa yeṭṭef-it-id akka, wa yeṭṭef-it-id akka, ad tuɣalem akk tessnem-t akk, a sidi, ad tuɣalem akk d kunwi i d Crif Ḥamani, ad tuɣalem akk d kunwi i d tagragra, ad tuɣalem d kunwi akk, wellah ma teẓrim même pas anda ibennu, nekk ssneɣ anda ibennu. Ssneɣ anda yezdeɣ, akka tura di Tizi Wezzu ẓriɣ anda yezdeɣ. Je connais, mais je m'en fiche. C'est pas comme ça. Ah, asmi yemmet, ad ruḥeɣ ɣur-s, ad wen-d-iniɣ ẓriɣ anda, ala. Ifka-d lḥaǧa lɛali, Crif Ḥamani, ifka-yaɣ-d ayennat, ad nettsellim akk ɣef yergazen n tegragra, bon, Tizi Hibel, tagragra, acu yellan gar-asen, ulac aṭas. Mais aṭas ur neẓri ara, mais ilaq ad tt-tissinem, mačči hḍer kan neɣ sfuǧǧeɣ kan. Dda Ḥmed, la Kabylie d axxam-iw, d taxxamt-iw, la Kabylie d taxxamt-iw, c'est ma chambre. La Kabylie, c'est ma chambre. Anda yella wergaz ssneɣ-t, anda yella wergaz wwḍeɣ-t. Anda yella wergaz, je le connais. Anda yella wergaz wwḍeɣ-t. Tixret-iyi kan i ixabiten neɣ i yir iqbayliyen. Voilà. Tanemmirt-nwen a kulli ḥal. Bon, oh là là, ttzeɛf ara Ḥmed. Slam ttleqim rrez, ṣṣeḥḥa yekkat yebɣa ad yesseɣres. Ah, ah. Donc, ad nuɣal, ma tebɣam, ar yiwet taɣect nniḍen, d taqdimt, meɛna mačči d taqdimt mliḥ, mais akka. Mais telha, tgerrez. A win ur yebɣi ara ad iferreǧ, ad iruḥ, atan yella lfilm porno Canal Plus. Même la 6 yella lfilm érotique. Ad tferrǧem anda nniḍen. Tixret ara nqeṣṣer a sidi. Aql-i akked Leqbayel-iw, akked wayetma, akked yessetma, ad ttferriǧeɣ. On y va. Weṣṣan-iyi imawlan-iw, iwakken ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. A ccaf, ur faqeɣ. Nehhun deg-i leḥbab-iw, walan diri-t ubrid-iw, la reqqeɣ ttaẓeɣ. Oh, la reqqeɣ ttaẓeɣ. Xawa, xawa. Deg inuda uḍar-iw ar ɣur-s iẓẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. Ccah ma ḥeṣleɣ. Deg inuda uḍar-iw ar ɣur-s iẓẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. Taḥirakist. Ah, rwa taḥeddat tura. 18 ans de prison. Ubrid yugi ad yeddu, d acruf i ibur. D acruf i ibur. Ubrid yugi ad yeddu, d acruf i ibur. D acruf i ibur. Ayen n dir yugi ad s-yexḍu, f ayen lhan icudd. F ayen lhan icudd. Ayen n dir yugi ad s-yexḍu, f ayen lhan icudd. Ṛṛay d-iḍebber ad t-yerbu, ul-iw ireɣben agudu, a wi t-iṭṭfen ad yesnu ɣef yixef useffud. Akka aḥeddad. 18 ans. Ah? Ad yesnu deg yixef useffud. Ɛarabi, anta-ya? Wala Ɛarabi-nni. Ṣṣeḥ-im ara Leqbayel. C'est des leçons pour vous. Ah? Ɛarabi, ntuma. Wala ar txellṣem ddeɛwessu n yemma-twen. Ar txellṣem ddeɛwessu n baba-twen. Ar txellṣem ddeɛwessu deg yiles-nwen. Ḍewwer-itt ar Lɛerbi bac twaliḍ anda ad d-ggriɣ. Ad tḥeṣleḍ. Ttneḥcam ara, ttneḥcam ara, a Leqbayel, Ad twalim l'image i wen-d-fkan. Ḥmed Uyeḥya d acu? D aqbayli. I lukan ttḥezzibeɣ tili mačči akka. Ah, tili mačči akka. Aḥeddad, tili mačči akka. 18 ans. Ttḥezzibeɣ tili mačči akka. Tili mačči akka. Mazal Ɛmar Ben Yunes. Ur tettaɣeɣ, ur ḥettleɣ ara. Ur ḥettleɣ ara. Yir amḍiq deg-s ur keččmeɣ, ur ḥettleɣ ara. Vive la Kabylie, ur ḥettleɣ ara. Ifat lḥal mi faqeɣ, xas ukiɣ-d ula i xedmeɣ di merẓu, gar d at teččeɣ, uklaleɣ annect-a. Ah, tuklaleḍ. Ifat lḥal mi faqeɣ, xas ukiɣ-d ula i xedmeɣ di merẓu, gar d at teččeɣ. Ad teččeḍ timerẓuga, eh. Ad teččeḍ. Yan aqerriḥ-i, d tesɛa tisennanin. Beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. Ḍseɣ ur faqeɣ. Nehhun deg-i leḥbab-iw, walan diri-t webrid-iw, la reqqeɣ ttaẓeɣ. Ad reqqem ttaẓeɣ. La reqqeɣ ttaẓeɣ. Ad twalim. Di ddin udaw ḍar-iw ar ɣur-s iẓẓuddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. Mazal, mazal ad txellṣem ay Iqbayliyen. Ad txellṣem. Kra n win ixedmen kra i teqbaylit ad ixelleṣ. Akka ara tawi. Ad tcuddem. Akka, akka, akka. Irden timẓin d lbecna fell-asen ḍerfeɣ. Iḥu. Yefka-yas lim d ukurfa, nekk nwiɣ ǧwaɣ. Ad tenwiḍ teǧwaḍ. Arǧa tettwaḍ ass-agi. Timẓin d lbecna fell-asen ḍerfeɣ. Fell-asen ḍerfeɣ. Mačči d zzher ay atma, ara lumeɣ ur d-ifki ara, d nekk i yebɣan akka d ṛṛay i t-uɣeɣ. Ah, twalaḍ. Mačči d zzher ay atma, ara lumeɣ ur d-ifki ara, d nekk i yebɣan akka d ṛṛay i t-uɣeɣ. Aḥa! Ah, ad ferḥeɣ, neɣ ad ttruɣ fell-ak? Amek ara xedmeɣ ḥetta tura? Amek ara ttruɣ fell-ak? D am gma tɣaḍ-iyi. Ha? Ad ḥezneɣ fell-ak, d gma tɣaḍ-iyi. Ad rewteɣ fell-ak, d gma tɣaḍ-iyi. Amek ara xedmeɣ ḥetta tura? Amek ara xedmeɣ Ḥmed Uḥya, wwin-k-id am uklucar, Sliman Uṭer tmeqbert. Amek ara xedmeɣ a Ḥmed Uḥya? Ini-yi-d amek ara xedmeɣ, ini-yi-d. Ad d-iniḍ Rebbi, ini-yi-d. Ay Iqbayliyen, tixert i Iɛerbuben, ad txellṣem. Mačči d Iɛerbuben i tettabaɛem, yufa i txellṣem taqbaylit. Ddeɛwessu n teqbaylit i txellṣem, ddeɛwessu la Kabylie. Ddeɛwessu la Kabylie i tettxelliṣem. C'est pas parce que teddam d Iɛerbuben, mi ad txellṣem ddeɛwessu la Kabylie. Parce que Aɛerbub ur yesɛi ara ddeɛwessu. A Ḥmed Uyeḥya, akka i k-id-wwin, akka, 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 ad d-iniḍ Rebbi-inek, takmamt, les menottes. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ, iḍelli kan ay ttpuzin les questions ɣef teqbaylit, Butefliqa, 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 siɣ d win i d baba-k, ay abaṭar, ay aṭeḥḥan, aḥeddad, aḥeddad, ay aṭeḥḥan, ah, ulamma, tous mes respects pour ta famille i Uẓeffun, ah, tous mes respects pour ta famille i Uẓeffun, axaṭer gma-k, Rebbuḥ, Ḥeddad, d nekk i t-iselken, wamma ata yemmut. Gma-k, gma-k, Samir, neɣ isem-is, neɣ Rebbuḥ, neɣ anda ẓriɣ Rebbi, ttuɣ-t, ça fait longtemps. S ukaṭkaṭ ixdem l'accident di Cɛufa, ruḥeɣ-d nekk d Bujemɛa Rehun Berber, s tkeṛṛust, nufa-t-id ixdem l'accident. S la malle i nekcem, yugi ad d-yelli tiwwura, il a tout fermé. Win ixeddmen akken i la briqueterie-nni, mačči la sablière-nni n Cɛufa, anda llan Waɛraben-nni. D netta i d amɛellem. D'ailleurs, asmi seqsaɣ fell-as, ma ça va, tout ça, yenna-k ceggɛen-t ar Fransa, yenna-k il mérite. Amek i ixeddem i ixeddamen ay atmaten, Ḥeddad-agi, wagi wen-d-qqareɣ akka, aqcic-agi, c'est un jeune. Yesɛa 1 mètre 10 i yesɛa. Rebbuḥ, neɣ amek i s-qqaren, Rebbi yemma-s, nekkini anda cfiɣ, ça fait longtemps quand même. Yenna-yak ad ikkes laka lbiru, ixeddamen akk msakit yettsifin ṛṛmel, ixeddmen akk la sablière, aẓɣal, ayen, ur ten-iqeyyem ara. Ba, asmi yexdem l'accident di Cɛufa, ba, a gma, ad k-d-iniɣ, a gma-s n Ḥeddad, Ḥmed Aberkan i k-iselken, Ḥmed Aberkan i k-iwwin ar l'hôpital Iɛeẓẓugen. D Ḥmed Aberkan i k-iselken, i k-iwwin ar l'hôpital Iɛeẓẓugen. Lukan ur k-wwiɣ ara ar l'hôpital Iɛeẓẓugen, ad temmteḍ dinna. Lukan ur ɛeddaɣ ara i la malle tkerrust-ik u 4x4-nni-inek, tewteḍ s ṭṭejra di Cɛufa, yerna, je parle pas comme ça, ma s-tinim Ḥmed Aberkan, hedder, hedder, hedder. Non, je parle avec des preuves. Ruḥet ar Bujemɛa n Berber, on était ensemble. Iwet ṭṭejra di Cɛufa, à bloc, iɣleq tiwwura, s la malle i nɛedda, nli-d tiwwura, sekreɣ, jebdeɣ-t-id nekk, parce que ulac tinna ad terǧuḍ les pompiers, ad terǧuḍ. Kunwi ur nesɛi ara akk tagi, mačči d tinna n Fransa, siwel ar SAMU neɣ siwel ar, non, non, c'est pas comme ça. Jebdeɣ, nerfed-it-id, nerra-t-id ar tkerrust-inu nekkini, wwiɣ-t ar l'hôpital, après wwḍen-d kra n warrac Uẓeffun s la Golf, tebɛen-iyi-d deffir, ak qqaren nekkni ad t-yawin, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as nekk ad t-yawin. Acu, nekkni i t-yewwin, newwi-t, nsers-it i l'hôpital, après iḍebber aqerruy-nsen, bien sûr, mmi-s n Lḥeddad, d Lḥeddad, ils sont connus di tmurt, tu vois. D Ḥmed Aberkan i k-iselken ay aɣyul. Lwana-yak ad temmuteḍ. Tfehmeḍ? Alors, ruḥ ad iṣurdiyen i tesɛiḍ ass-agi, i la sablière-nni, Lqahra, teččiḍ ṛṛmel armi terwiḍ, ruḥ ad txedmeḍ lḥaǧa, ruḥ ad txedmeḍ un projet, ruḥ ad txedmeḍ meqqar un pont, un pont Cɛufa Lqahra, xdem un pont. D lbaraka, a sidi. Xdem un pont, xdem un pont, Lqahra, Cɛufa, xdem-aɣ un pont, a sidi. On a besoin d'un pont. Tfehmeḍ a Ḥeddad, Uẓeffun. Wagi d Ḥmed Aberkan i k-id-iheddren. Je l'ai dit déjà dans un live, aql-i ɛawdeɣ-t-id. Teqqarem ya meḥsub d tmesxir neɣ, c'est une réalité. Ruḥet, ruḥet, seqsit, ass ixdem l'accident di Cɛufa, s u 4x4, anwa as-d-ilin tawwurt, lukan ur d-nruḥ ɣef 9 n deg yiḍ, ad wen-d-fkeɣ l'heure ɣef 9 n deg yiḍ, Bujemɛa yesɛa taḥanut i Tizi Wezzu, nekk xeddmeɣ i l'académie, donc ttɛeddiɣ-d ɣer tḥanut, nettruḥu-d ensemble. Nruḥ-d, nufa-t-id ixdem l'accident deg ubrid, à bloc, iruḥ-d waḥed imken ahat 120, 130, iwet ṭṭejra, tfelq akk tkerrust-nni, truḥ mačči kan irréparable. Iḥun Rebbi yemmut ara, nekkini j'ai fait vraiment très vite, la malle, la malle i forsiɣ, telli-d, lliɣ-d tiwwura, nerfed-it-id, nerra-t ar tkerrust, wwḍen-d kra n werbaɛ Uẓeffun s la Golf, nekkni ad t-nniɣ-as xaṭi. Akken ula d widak sekren, axaṭer nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as nekk ad t-yawin. Sekreɣ ula d nekk, mačči ur sekreɣ ara. Mais j'étais conscient, par rapport ar nutni, d nekk axir wala nutni. Newwi-t ar Iɛeẓẓugen, neǧǧa-t din i l'hôpital, après, la suite, yella wi yewwin aportable-is, de toute façon, n warrac n Uẓeffun, ssawlen imawlan-is, après la suite, il paraît que ceyyɛen-t-id ar uyennat, umbeɛd asmi seqsaɣ akk warrac-nni ixeddmen dinna, la sablière, ak qqaren il mérite. Wacu wi d-yennan akk, ad d-ifk Rebbi ccfa, nnan-ak akk il mérite. Ayɣer? Parce que yettkessil fell-asen, iḥqer-iten, iḥqer ixeddamen, iḥqer. Ayen txedmeḍ ad txellṣeḍ a gma, ay aqbayli, ah. Ayen txedmeḍ ad txellṣeḍ, ah. Ayen txedmeḍ ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Tout ce que tu fais de mal, tu vas le payer. Ḥmed Aberkan ur ixeddem ara lmal. Ur ixeddem ara lmal, Ḥmed Aberkan. Je vous jure que j'avais un taxiphone. Kriɣ taxiphone di Nouvelle Ville. Ǧǧiɣ-t i wigad i t-ixeddmen. Ar jamais kecmeɣ ar daxel, alamma d la fin de l'année. Ad nemḥasab. Fket-iyi-d la recette, fket-iyi-d leḥsab. Acḥal i d-tṣerrfem, acḥal i txedmem, acḥal i d-tfleksim, acḥal, taf, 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 taf. Ufiɣ, par exemple, 40, 50 millions de bénéfices, hak 10 imelyan, hak 10 imelyan. Fkiɣ-as 10 imelyan i yiwet, c'est une orpheline, txeddem dinna, qrib tefsex, qrib teɣli. 10 imelyan, ah ya ddin Rebbi. 10 imelyan i lweqt-nni, ça vaut le coup, win. Ay xuya, tu mérites. Tu les mérites. Amek nekkini aql-i xeddmeɣ anda nniḍen. Sɛiɣ ataksifun. Ad d-teffɣeḍ ṣṣbeḥ, ad teǧǧeḍ axxam-im, ad teǧǧeḍ axxam-ik. Ad truḥ ad telliḍ taḥanut n medden, ad txedmeḍ sérieusement, ad tafeḍ 50, 60 millions de bénéfices, Ur s-ttakeḍ ara 10 imelyan. Bla Rebbi Muḥemmed ar zemreɣ ad s-fkeɣ la moitié. Xas tuker, xas yuker. Mais, iɛum lxir a sidi. Ah, d rrbeḥ akk winna. Ah, ttsellimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Nouvelle Ville. Ssnen Ḥmed Aberkan n Nouvelle Ville. Ssnen, ils me connaissent. Les voyous, ibandiyen, akk wid sɛeddaɣ lḥebs, akk. Ils me connaissent. Je suis comme ça, strict. Ḥmed Aberkan est comme ça. Mais ad tqerbeḍ ar ɣur-i, yečča-k Fox. Ad k-d-iniɣ, ar tura, aql-i s 63 sna i leɛmer-iw. Aweḍ-iyi-d akken awḍeɣ. Ur k-ttaǧǧaɣ ara, bla Rebbi deg yemma-k, a lukan ad k-id-kkseɣ, deg iciwi n yemma-k, ar d ak-id-kkseɣ. Ad k-id-kkseɣ. S'il faut que je paye, je paye. Je paye, je paye, ad k-id-kkseɣ. L'essentiel ad txellṣeḍ ayen akken i txedmeḍ i Ḥmed Aberkan. Voilà. Ḥader ad s-teqqarem akka, les faux comptes-agi ur ken-ttafeɣ ara, neɣ nettaf-iken-id. Nettaf-iken-id, u teẓram, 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 nettaf-iken-id. Donc c'est pas la peine ad teffreḍ deffir Lidra, neɣ ad teffreḍ deffir tmeṭṭut Lila, neɣ Malika, neɣ Fatiḥa, neɣ ffer ɣef yiman-ik, Ḥmed Aberkan ad k-id-yawi. Ad d-awiɣ yemma-k, yemma-k ad t-id-awiɣ. La DRS, la DRS n ṣṣeḥ, mačči n Tewfiq. La DRS n ṣṣeḥ nekni. La DRS n ṣṣeḥ, la DRS kabyle. Nekni la DRS n ṣṣeḥ. Ad k-id-awiɣ, u k-ssirdeɣ, u aṭas i wen-nessared, aṭas i yettɛeggiḍen, "Semḥet-iyi, semḥet-iyi." Après, ad wen-d-nexdem akk les vidéos-nsen, non, tout a été enregistré. Wid akk i d-ireggmen, wid akk i d-ipasin les limites ar lɛibad lɛali, nesɛa akk, nessufeɣ-iten-id deg yexxamen. Bon, on n'a jamais tué quelqu'un, mais nesbecc-iten. Nesbecc-iten, ẓram zeɛma nesbecc-iten, nesbecc-iten, nerra-ten à genoux. À genoux, nɛeddi n baba-k. Ma d kečč ara ireggmen Ḥmed Aberkan. À genoux. À genoux, nɛeddi n yemma-k, yemma-k a rxis. Nerra-ten à genoux. Ḥader ad s-teqqarem d akken les lives-agi n Ḥmed Aberkan. Ḥader ad s-teqqarem 352 personnes-agi kerhen-iyi arkul. Llan wid, ad ssiwleɣ un coup de fil. Ad s-iniɣ ruḥ à 20 kilomètres ad tafeḍ flan, isem-is akka, irgem-iyi-d, akken yeɛyu, akken yeɛnu, ad ixdem tirdik. Je sais qu'il y a des gens qui m'aiment beaucoup. Akken i ten-ḥemmleɣ nekk i ḥemmlen nutni. A Leqbayel! Ḥader ad s-teqqarem d akellex, agi nxeddem akka d akellex. Mačči d akellex. Certes, on n'a pas de télévision, on n'a pas de radio, nesɛa Facebook-agi, nessekfal-d deg-s. Tfehmeḍ? Asmi tella la chaîne 2, Dadda-k Ḥmed, asmi tella la chaîne 2, beddleɣ-as udem. Seqsit Kamal Uqara. Seqsit Nasima Ɛmirat. Seqsit Lyazid. Seqsit Wrida-nni, tamcumt-nni ixeddmen deg standard. Beddleɣ-as udem. Dadda-k Ḥmed, ma yessiwel la chaîne 2, merḥba yes-k a Dda Ḥmed. Beddleɣ-as udem. On parle de tout. Tura, wagi k-iqqar la liste icekkamen, ad k-d-iniɣ amek tga la liste icekkamen. La liste icekkamen, nhegga-tt-id i l'autonomie. Mi ara nawi l'indépendance, nesɛa icekkamen. Aql-i nesɛa la liste. Nexdem-itt, tgerrez. Mi ara nekmaṣi, neẓra anwa d lɛibad iqbayliyen, neẓra anwa d iṭeḥḥanen, neẓra anwa d ibaṭaren, neẓra anwa d iɛerbuben, neẓra-ten akk. Nessen-iten. On a la liste. Mbeɛd, tewwi-d après. Wid ara iɛeddin i la guillotine ad ɛeddin, parce que ilaq, hein. Mačči Ɛuqba iruḥ-d s ssif, isbecc-iken, nekni ad nruḥ s teḥlawatin. Mačči s teḥlawatin i tleḥḥum a Leqbayel. Ur tleḥḥum ara s ccukula kunwi a Leqbayel. Kunwi tleḥḥum s ujenwi neɣ s lmus. D lekdeb, ur tleḥḥum ara s leḥlawat. Lukan ad ẓreɣ s leḥlawat ad tleḥḥuḍ, ad k-in-awiɣ leḥlawat. Kečč ad tleḥḥuḍ s ssif, s ujenwi neɣ s leklac. Ay akabičču! Kamal, justement, Abcic Kamal, il était avec moi de la chaîne 2. Nessawal, yessawal ula d netta. Abcic Kamal-agi tettwalim akka dagi, kif kif. C'était un fan, kif kif. Yessawal la chaîne 2, nessawal ensemble. Aṭas i yellan, aṭas. Lɛaqila-nni n Bgayet, Aṭas i yellan akkenni, nessawal akk à la chaîne 2, nxeddem des émissions, on essaye de corriger l'histoire déjà, de parler, nhedder. D ayen nesɛa, nesɛa kan la chaîne 2-nni, ɣef 11 deg yiḍ, ad nessawal. D'ailleurs, mulac akk dagi wid ad d-smektiɣ, Ḥmed Tbuqart. Mi teslam Ḥmed Tbuqart, je sais que tout le monde est branché à la radio. Wwḍeɣ-d ar dagi ɣer Fransa, mazal ssawaleɣ-asen. Armi d asmi walaɣ kfan, ulac, Kamal Uqara waqila iruḥ, Nasima Ɛmirat truḥ, ulac wi d-yeggran, Saɛid Ferḥa iruḥ, ulac wi d-yeqqimen akk deg winat-nni, nniɣ-as, c'est bon, dayen. Yekfa lfilm la chaîne 2. Ggran-d imir ijerbuben. Ijerbuben-nni, nekkni, yeggra-d Mexluf, yiwen qqaren-as Mexluf. N'importe quoi, winna. C'est de n'importe quoi, yerna xas siwel, init-as, k-yeqqar Ḥmed, tu es n'importe quoi. Awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen di Saḥariǧ, atan, il y a un jeune étudiant, un lycéen, qui a été menacé par la gendarmerie. Aya Leqbayel. A Leqbayel, ur nettaǧǧat ara aqcic-agi. 19 ans. 19 ans, ad t-tabaɛ la gendarmerie, ixeddem meskin dans un chantier, quqren-t-id, atan ad t-tabaɛen bac ad t-awin ar lḥebs. Un lycéen de 19 ans. D lɛib fell-aneɣ a Leqbayel. D lɛib fell-aneɣ. Ilaq s'il faut ad nruḥ ar Saḥariǧ-agi, ad nruḥ ar ddin n Rebbi, la gendarmerie-agi. Mais c'est un peu trop là, non? D acu, rebɛa iǧadarmiyen, d acu zemren ad xedmen? Ad nruḥ akk taddart kamel ar ɣur-sen, d acu zemren ad xedmen? Ad tirin fell-aneɣ, ur tt-tirin ara. Ad s-nini soit ad teqqimeḍ tranquille, ma s-yeẓra kul yiwen ad yawi aẓru, bla Rebbi ma zemren ad d-refden iqerray-nsen. Soit ad teqqimem tranquille neɣ xedmet lxedma-nwen, y a pas de problème. Mais bac ad tettqaqarem lɛibad ara iheddren s teqbaylit, neɣ bac ad tettqaqarem lɛibad parce que d aqbayli, neɣ ad tettqaqarem lɛibad parce que yewwi drapeau, neɣ ad tettqaqarem, ala. Ruḥ ad tnadim wid yeznuzun la drogue. D'ailleurs, d iɛerbuben akk i d-yettawin la drogue à la Kabylie. Ruḥ ad tnadim ugad yettakren, d iɛerbuben i d-ttruḥun ttakren, ruḥ ad tnadim wid yesserɣayen amadaɣ, yesserɣayen tizemrin, mačči d les jeunes de 19 ans ara tettɛassam, a winnat. Ala, c'est pas votre, vous avez des prérogatives. D acu n les prérogatives-nwen, a ǧadarmi? Fket-aɣ-id d acu lxedma-nwen di tmurt taqbaylit. D acu lxedma-nwen? Fket-aɣ-id, a sidi, d acu lxedma-nwen? Arrêtez les voleurs, arrêtez les délinquants, arrêtez les destructeurs, arrêtez ce qui brûle nos forêts, arrêtez. Maɛlic, nefka-awen-ten widak. Mais arrêtez un lycéen, ça c'est, hein? C'est de la merde, ça, ay atmaten. Ilaq ad nakit ciṭuḥ a Leqbayel. Ilaq ad nexdem ciṭuḥ ttawil i yiman-nneɣ, neɣ ala? Ilaq ad nakit. Tixret-aɣ i usqizzeb-agi, ǧadarmiyen, ɛeddan Rebbi-nwen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Tixret-aɣ akk i usqizzeb-agi. Un quatrième, ay ma ad trekɛeḍ am uṭeḥḥan. Il n'a aucun niveau. D acu-t, il est quoi? Il est là pour. I wacu-t? Xemmem kan deg uqerruy-ik, i wacu-t? Netta ikemmlen l'éducation, à part baba-k. Ma ur k-irebba ara baba-k, ur k-yettrebba ara uǧadarmi. Acu ttseddin ṭṭḥana-agi tura, Leqbayel-agi? Nesɛa akk ismawen-nwen, ay arraw n leḥram. Xas ur sɛiɣ ara ismawen-nwen, mais Rebbi ad ken-ixelleṣ. Akka ixelleṣ Ḥmed Uḥya. Akka ixelleṣ, akka ttxelliṣen akk wigi yettabaɛen akka, iɛerbuben, wigi yettsabuṭin taqbaylit, ttxelliṣen. Ad txellṣem a ddin n Rebbi-nwen. Vous allez payer fort. Walit Ḥeddad, a ddin n Rebbi. Yiwen wawal i d-yenna. Yiwen wawal. نتكلم باللغة العربية. Atan 18 ans de prison. Ḥmed Uyeḥya, nɛerbuha. Ur d-yetteffeɣ ara akk i lḥebs. Bla Rebbi alamma yemmut i lḥebs. D'ailleurs, ur yettɛeṭṭil ad yemmet. Tufiq, ixdem axeṣṣar di la Kabylie. Ixleq-d les terroristes ara zellun, ara neqqen di la Kabylie. Tufiq-agi. Atan ur d-yeffeɣ ara akk i lḥebs. Saɛid Butefliqa, i Tizi Wezzu i yeggan. Yeggan i Tizi Wezzu. Ad wen-d-iniɣ anda yeggan. Ma tessnem Boulevard Stiti. Din i yeggan. Yesɛa imeddukal dinna i yeggan ɣur-sen. Chaque soir ad d-ipointi ar ɣur-sen, Boulevard Stiti. Mmi-s n leḥram, ih. Atan anda d-yegra di lḥebs. Mačči ala wagi, aṭas, aṭas, aṭas. Mazal, mazal, mazal. Ad xellṣen akk. La Kabylie tesɛa ddeɛwessu. Ḥadret iman-nwen a Leqbayel. Attention. Ḥader iman-ik, yemma-k tesɛa ddeɛwessu. Iles-ik yesɛa ddeɛwessu, baba-k yesɛa ddeɛwessu. Attention. Il ne faut pas aimer les Arabes, il faut les détester. Les Arabes te détestent, il faut les détester. Win akka ikerhen, kerh-it. Win akka ikerhen, d'ailleurs nutni qqaren-tt s taɛrabt. Win akka ibeddlen s yiẓẓan, beddel-it s ḥliẓẓan. Qqaren-t même s taɛrabt nutni. Ula keččini beddel ddin n Ṛebbi i yemma-s. Ur k-iḥemmel ara waɛrab, a winnat. Il t'aime pas. Yerna, c'est pas eux, non, c'est notre pays. C'est notre pays. Ass-agi ur zmireɣ ad awiɣ drapeau imaziɣen, drapeau-inu nekk ur zmireɣ ad t-awiɣ, ad awiɣ drapeau iṛumyen. Drapeau iṛumyen ara awiɣ, drapeau iṛumyen texdem tṛumit ara awiɣ, akinin mmuten fell-as imjuhad. Imjuhad mmuten ara ɣef ucifun am winna. Imjuhad mmuten ɣef akal, ɣef la liberté-inek kečč, ay aqbayli. Ulac amjahed immuten di tmurt n waɛraben. Mmuten akk ar ɣur-neɣ, ḥaca Ɛmiruc i yemmuten i Busɛada. Parce que ula d Ɛmiruc-nni, je vais pas vous le cacher, il a fait du mal pour la Kabylie. Akk wid ixedmen lmal la Kabylie nɣan-ten. Xedmen akk kra n win yemmuten. Ruḥet ad txeẓrem l'histoire. Sqert Ḥmed Aberkan d mmi-s n leḥram yenna-d neɣ kra n win ixedmen lmal la Kabylie, il a été assassiné. Kra n win yeddan d waɛrab, il a été assassiné. Ça veut dire quoi? Ils ont fait du mal à la Kabylie. Ddiɣ d waɛrab, nɣan-iyi. Donc j'ai fait du mal à la Kabylie. Voilà. Xas ulac acu txedmeḍ. Le fait teddiḍ yid-sen, teṭṭfeḍ-asen afus, neɣ tɛuzzeḍ-ten, neɣ tesqazbeḍ-asen, nɣan-k, pour moi tu as fait du mal à la Kabylie. Akken llan. Ass-agi nekni, d lɛib ad d-iniɣ nesɛa amjahed. Ur nesɛi ara. D lɛib. On n'a pas de moudjahidine. Ur nesɛi ara. D aɛraben akk i ten-yenɣan, parce qu'ils ont fait du mal à la Kabylie. Akken llan. Win ur nexdim ara, win akk ulac ur t-nɣin ara, immut-d i la Suisse. Ur t-nɣin ara, immut di la Suisse. Parce qu'il a fait du mal à la Kabylie. La Kabylie mačči d taɛrabt, la Kabylie mačči d tineslemt. La Kabylie ur tesɛi, n'a rien à voir avec l'islam. Il n'a rien à voir avec l'arabisation. Il n'a rien à voir avec les Arabes. La Kabylie, c'est la Kabylie. Nekkni d Leqbayel. Point barre. Ayen nniḍen akk après, ruḥ xdem-it s tuffra, xdem-it daxel. Ur k-qqareɣ acḥal tesɛiḍ di lǧib-ik. Ur d-qqareɣ nekkini sɛiɣ 100 000 i lǧib. Tuqeɛ-d lmeɛna ma sɛiɣ 100 000. C'est-à-dire, ur d-qqareɣ ttẓallaɣ, non, ça me regarde pas. Je m'en fiche de ce que tu fais. Ur d-qqareɣ ara. Ḥwajeɣ ara k-walaɣ nekkini deg ubrid ttẓallaɣ. Parce que ça me concerne pas. Tu me gênes, tu me déranges. Ruḥ s tkeṛṛust ay tefriniḍ deg ubrid ad tẓalleḍ. Tu me déranges. Ruḥ ar uxxam-ik, ḍerg akken i k-yeɛǧeb. C'est ta poche, c'est ton intimité. L'islam, a xuya, tu es convaincu. Err-it daxel lǧib-ik, truḥeḍ. Ḥwajeɣ ara ad ẓreɣ nekkini. Ad k-iẓer Rebbi. Mačči nekk ad k-iẓer, nekk ma tẓalleḍ neɣ ur tẓalleḍ ara, neɣ tuẓameḍ neɣ ur tuẓameḍ ara. Je m'en fiche. Ça me regarde pas. Nekk ur k-ttmerkiɣ ara nekkini. Oh, atan Ḥmed Aberkan yuẓam. Un point. Ḥmed Aberkan yečča Remḍan. Moins un. Ḥmed Aberkan idragi. Moins un. Ḥmed Aberkan ikellex winna t-yuker, Ɛumer n At Ɛli. Moins un. C'est ta vie. C'est intime, ça. Je m'en fiche, nekkini. Duqal meɛna Rebbi deg yemma-k, nekkini. Ad tẓalleḍ neɣ ad tḍergeḍ neɣ ad xdem ayen i k-iɛeǧben. Tout ce qui est lǧetta-k, ili-k homosexuel neɣ ili-k coureur de jupon, d lǧetta-k. Je m'en fiche. Je te regarde pas. L'essentiel ur yettaweḍ ara, ur k-in-ttaweḍ ara, eǧǧ-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Ur yettagad ara, ur k-ttagadeɣ ara. Kul ad nettɛici, a winnat, bezzaf. Bezzaf, anda tebɣam ad nessiweḍ akka tura? Ilaq ad nakit, ad newqem ciṭuḥ bwagar-aneɣ, ad nemyeḥmalet. Ad nemyeḥmalet bwagar-aneɣ. Ha? Ruḥ a gma ar Nahar TV, ruḥ, Rebbi deg yemma-k neɣ anda ẓriɣ nekkini. Wagi yeqqar je préfère Nahar TV. Kan nhedder ɣef, ɣef les égouts, netta ad ihedder ɣef yiẓẓan. Nekk ad hedder ɣef les égouts, netta ad ihedder ɣef yiẓẓan. Donc, yiwet taɣect n Crif Ḥamani, Ɛziz. Ad nesker yid-wen ass-agi. Ass-agi ad nesker s Crif. Attan Nna Wiza, Kamal, Naɣi, azul akk fell-awen akk, ḥedd ḥedd fell-awen. Walic asirem, azul fell-ak. Qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ. Attan tbedd am teslit mi tt-walaɣ si lferḥ tettru. Fell-i udem-is tdewwer-it am wakken yid-s nennu. Attan tbedd am teslit mi tt-walaɣ si lferḥ tettru. Fell-i udem-is tdewwer-it am wakken yid-s nennu. Afus-is lḥenk-is teṭṭef-it yeččur ula d asḥekku. Qqareɣ-as tagi d targit nekkini d ṣṣeḥ ttarguɣ, nekkini d ṣṣeḥ ttarguɣ. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga di tili. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga s tili. Di tnafa la d asḥekku. Ad nernu, ad nehḍer ciṭuḥ, yeɛni, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda akka ma tellam, ẓriɣ aṭas ur tḥemmlem ara, ur tsellem i tuɣac taqbaylit. Lukan d ṛṛay ara wen-ttɛeddiɣ, tura ad naweḍ ar 1000 neɣ ar 2000 personnes. Lukan d ṛṛay, ad naweḍ ar 2000 personnes. Je suis sûr et certain. Lukan d tuɣac n cceɛbi, s tɛerbubt, ad naweḍ ar 2000 personnes. Mais mecki quand il s'agit de nous, de nos chanteurs, pour les encourager, ad tḥerṣeḍ iman-ik, ad tmeḥseḍ, ad tḥerṣeḍ iman-ik, ad terẓeḍ aqerruy-ik acu d-yeqqar, xaṭi, ad trewleḍ axir. Ad trewleḍ, ad tẓappiḍ, ad truḥeḍ sani? Ar Amir Ziṭuṭ, neɣ ar Ziṭuṭ Amir, yiwen deg-s. Parce que kif kif-iten, yeɛni, Amir Ziṭuṭ neɣ Ziṭuṭ Amir. C'est-à-dire Lḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ. Voilà. Voilà amek nga nekni s Leqbayel, ay atmaten. Donc, wagi, afennan-agi tettwalim akka, d yiwen ufennan iɛetben aṭas, aṭas, bac ad k-yessaki. D yiwen ufennan iɛetben aṭas, bac ad tgardiḍ tameslayt-ik. Xaṭer les chanteurs-agi, ur s-qqaret ara les chanteurs-agi ur sɛin ara un poids, neɣ ur sɛin ara, amek ad d-iniɣ, d'ailleurs, xeẓret akk les pays, ad nruḥ ar Fransa. Tura atan Fransa, par exemple, avant, il y avait de grands chanteurs. Joe Dassin, sidi, Pierre Bachelet, amek i s-neqqar, Mike Brant, yuqqa-tt akk, c'était la France. Ass-agi, imi iqwan iɛerbuben xeddmen akk rap-nni-nsen akk zeɛma, si tu savais, comme le racisme, tu vois, tuɣal Fransa-agi tuɣal de plus en plus diminue. Tuɣal mačči d Fransa. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ẓram Fransa amek ara tuɣal? Ad tuɣal mačči d Fransa. Ad tuɣal pire que l'Algérie. On dit la vérité. Ad tuɣal pire que l'Algérie. Surtout, surtout, deg wasmi akka, il y a des islamistes élus dans des APC. Donc, lǧameɛ, la poubelle, les ordures berra, Il y a des quartiers, zeɛma ay atmaten, il y a des quartiers, ad d-tɛeddiḍ ddaw ubâtiment, nekkini ad d-ɛeddiɣ akka ddaw ubâtiment, ad tafeḍ yiwen ṭṭaq s waddas, les pots de yaourt, icekkaren, ayennat. Je suis sûr c'est un Algérien i izedɣen deg Cefsawen. Et c'est un Algérien yettẓallan, hein, islamiste. Ad truḥeḍ ar, ad ternuḍ waḥed 10 mètres, ṭṭaq-nni nniḍen, ad tafeḍ ulac akk, y a rien. Ad tafeḍ belli d Iṛumyen i izedɣen dinna. Alors, yella ubâtiment nniḍen, yeččur d les Algériens, ajardin-nni s wadda yerka. Yerka. Les barquettes n weksum, n'importe quoi, tifelflin, ad yečč tifelfelt, ad tt-id-izzeɛli s ṭṭaq. Pour lui, c'est comme ça. Ils sont comme ça. Ils sont sales. La race pourrie am tagi, nekkni ay atmaten ur tt-neḥwaǧ ara. Nekkni la Kabylie, on n'a pas besoin d'eux. Nekkni la Kabylie, neḥwaǧ le civisme. La Kabylie, neḥwaǧ. On est civilisé. On est civilisé, nous, les Kabyles sont civilisés. D'ailleurs, les Kabyles, kra n tmurt i iruḥ, il s'adapte. Il s'adapte. Nekkni ccɣel le trax. Le trax. Ulac akk, nekkni ur smeḥ, nekkni, on s'adapte, on s'adapte à tous les trucs. Ass-a tura teṭṭfeḍ aqbayli daxel la poubelle, ben, ad iɛic, normal. Qɛed, qɛed, ad iɛic. La poubelle, ad tafeḍ aqbayli deg château de Vincennes, ben, ad iɛic, normal. Gar Iṛumyen ad iɛic. Gar Waɛraben ad iɛic. Gar les Anglais ad tafeḍ iɛac. I Kanada, i Marikan, l'Anglais, ssiɛqa, ad tafeḍ, d aqbayli, hein. Mais aqbayli d acu yekreh? Yekreh aɛerbub. Akken ad t-id-ixleḍ uɛerbub, ce n'est plus lui. Mačči d netta. Mačči d netta. Surtout ma tmetleḍ ɣer uɛerbub. Nekkini, ça m'arrive ad d-yini yiwen Algérien, as-iniɣ oui. Alors ça va? Kini, amek i kent-qqaren akini, ncallah, Iṛumyen-agi akk, c'est-à-dire, as-iniɣ, écoute, je t'emmerde. Je ne suis pas algérien déjà. Algérie, c'est pas un pays, c'est une création française. Akken ad sfehmeɣ akk, mbeɛd ad hedreɣ akk meḥsub l'histoire, akini, je ne sais pas. Eh ben voilà, tu ne sais pas, c'est normal. Ben, tu le sais maintenant, c'est bon. Moi, je suis un Kabyle. Je suis un Kabyle, avant tout, je suis africain. Je suis pas un arabe. Et l'Afrique, il n'y a pas d'arabe. C'est vrai, il y a des Arabes qui sont, il y a des envahisseurs arabes en Afrique. Mais nous, on n'est pas arabes. Nous, c'est notre pays. Ad sfehmeḍ, ad sfehmeḍ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Yuɣal ad ifhem. Ad ifhem, ad k-d-isemḥes. Ad k-ikreh. Ikreh, ad k-ikreh. Aṛumi, ad k-ikreh, parce que yeẓra, tenniḍ-as les quatre vérités. Nutni, amer ttafen, ur d-nettaker akk. Ad neqqim kan akka d iɛerbuben. Ad ččen. Ha, hem, hem. Pétrole, čč, ččet. Ama tu crois que bɣan ad d-naki? Ur bɣin ara. Asmi s-nniɣ i Sarkozy, Sarkozy, nniɣ-as, bon, j'ai envie de faire une photo avec vous, nxeddem un selfie kan yid-s, nniɣ-as, c'est pour la Kabylie. Ẓer ibeddel wudem-is, ay atmaten. Je vous jure, ha, nceyyɛ-as-id di Facebook. Zeɛma wid yettgardin, neɣ, asmi s-nniɣ pour la Kabylie, ibeddel wudem-is. Yexleɛ. Yeqqim bouche bée, acu ad d-yini. Hollande, c'est la même chose. Ḥmed Aberkan-agi tettwalim akkagi, ha? Mačči d temnika, temnika, neɣ d aqewwed ad ttqewwideɣ fell-awen. C'est une réalité. Hollande, c'est toute une vidéo. Xedmeɣ vidéo, ṭṭfeɣ-t-id akkagi, nniɣ-as, voilà, que pensez-vous de la Kabylie? Pourquoi vous ne venez pas à la Kabylie? Acu i d-yenna? Yenna-k, je vais venir à la Kabylie pour. Je dis, bah, c'est un pays, la Kabylie, non? D'après De Gaulle, c'est un pays. Il m'a dit, oui, je sais que c'est un pays, mais si je viens en Kabylie, je trouverai les gens d'Alger. Ya ddin n Rebbi, kan la réponse i d-yefka. Qrib yeɣli tilifun-nni. Wagi d Hollande. Ceggɛeɣ-awen-t-id, c'est des vidéos que j'ai fait. Ma llan wid t-yesɛan, ama Rabeḥ Zeddag, gma-s Lmulud Zeddag, ad tafeḍ yesɛa-tent, Mexluf-nneɣ, ceggɛeɣ-t-id, parce que après nekkni kksen-iyi lkunti, u ça fait que j'ai pas gardé, meḥsub, les trucs, mais llan wid ahat. Awagi Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan-nwen. Mačči d leqwad i ttqewwideɣ, mačči d temnik i temnik. C'est une réalité. Je lui ai posé la question. Hollande, je lui ai posé la question. Akken, c'est moi qui ai assuré, c'est pas, je veux pas dire la sécurité. Bon, ils m'ont appelé, nnan-d txedmeḍ, c'est un événementiel, ad d-iruḥ Hollande, Pôle emploi, nniɣ-as d'accord, xedmeɣ dinna. J'étais pas en tenue, j'étais en civil. Xedmeɣ-d yid-s akka, ṭṭfeɣ-d akkagi, un selfie, xedmeɣ-d la vidéo yid-s, nniɣ-as, pourquoi vous ne venez pas en Kabylie? Yenna-yi-d, oui, ouais, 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 nniɣ-as, la Kabylie comme c'est un pays, yenna-k, oui, c'est un pays, nniɣ-as, d'après De Gaulle, c'est un pays. Parce que asmi nruḥ De Gaulle, yenna-k, c'est un pays. C'est bon. Ki d-yenna-k, c'est un pays. Je suis bienvenu dans le pays des Kabyles. Le pays, i d-yenna ara la région, akken s-qqaren Iɛerbuben, منطقة القبائل. Wac منطقة? بلاد القبائل, بلاد قبائل. Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Zik qqaren-aɣ بلاد قبايل. Tura qqaren-aɣ منطقة قبائل. Tura bɣan ad ɣ-réduin, arraw n leḥram n Ziṭuṭ d Amir DZ, ad ɣ-rren d منطقة. Ad ɣ-rren d taḍadect. Zik nella c'est un pouce, tura ad ɣ-rren c'est un petit doigt. Non, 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 mačči d منطقة nekni. Nekni بلاد قبايل. بلاد، بلاد. C'est un pays. Yak بلاد s taɛrabt, c'est un pays. Ba, بلاد قبايل. Win awen-d-yinin منطقة, ini-as, hat, ini-as rkeb fell-as. S ulac بلاد. Amek akka? Kksen-aɣ-t بلاد-nni. Ulac, c'est bon, yekfa. Yelha, ha? Ferḥem, ha? Ulac بلاد-nni, c'est bon. Ferḥem, منطقة قبائل. Wwten, wwten, armi ɣ-réduin d lmenṭiqa. Mačči d lmenṭiqa nekni. Nekni بلاد قبايل, بلاد، بلاد. Win i k-d-yennan منطقة, ini-as xaṭi, ini-as nekni بلاد قبايل. A leɛben yis-wen, a les Xuruṭu, a les Kabičču n yiẓẓan, a les Kabyles n cuccu, cuccu, a les Kabyles n cuccu. Ah, s la cuisse uyaziḍ ad tbeddleḍ yemma-k. S la cuisse uyaziḍ ad tefkeḍ nanna-k. S la cuisse uyaziḍ ad tzenzeḍ tameṭṭut-ik, ad tzenzeḍ. S la cuisse uyaziḍ ad tekkseḍ ɛeryan i yemma-k. Ur tettneḥcameḍ ara, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar afuḥan. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Ah? Dadda-k Ḥmed Aberkan, Sarkozy, Hollande, ḥaca ɣef la Kabylie i s-nehḍer. J'ai eu l'occasion de le contrer dans Leclerc, iruḥ ad ixdem salon de livre-ines, il a fait un livre, ixdem des dédicaces de son livre. J'ai fait la sécurité dinna, xedmeɣ-d yid-s la photo, je lui ai posé la question, ah, c'est pour la Kabylie. La Kabylie est bloquée. Est bloquée. Là, c'est pour la Kabylie. C'est-à-dire, ma s-tiniḍ i yiwen, a mmi-s n leḥram, tenɣiḍ aṭas n Leqbayel. Il est complice de beaucoup de choses. Sarkozy, ouais. Hollande, kif kif. Sont tous complices. Hollande, il a vécu où, Hollande? Teẓram belli Hollande, il a vécu à Tlemcen? Est-ce que teẓram belli Hollande, il a vécu à Tlemcen? Il a vécu à Tlemcen. Ar Bouteflika, ar taddart n Bouteflika, d terbaɛt-is. Ar iṭeḥḥanen-nni Tlemsaniya-nni, les bobos-nni i ɣ-d-wwin ḥekmen-aɣ. Yaxi di Tlemsan i xedmen kullec, les affaires-nsen. I Weǧda, Weǧda ɣer Tlemsan. Weǧda, wwin-ten-id ar Tlemsan, dinna i sen-ifka akk De Gaulle leslaḥ, din i sen-iréparti tout. C'était à Tlemsan. Ifka-yasen leslaḥ, ifka-yasen kullec, iqeɛɛed-iten akk, keččini ad txedmeḍ aya, lgrup-in ad ixdem aya, wagi ad ixdem aya. C'est à Tlemsan. I Tlemsan, anwa yemmuten dinna? Est-ce que teẓram belli Dzayri di Tlemsan i yemmut? Dzayri yemmut di Tlemsan. Asmi yemmut Dzayri, llan Iɛerbuben-agi, llan i Wad Nnil. Slan kan yemmut Dzayri, feɛfɛen-d. Après, d'après Ibn Khaldoun, yenna-yak akken slan yemmut Dzayri, feɛfɛen-d. Parce que Dzayri yugi-ten, ixeddem yid-sen les affaires akkagi, les marchés, mais anekcum ur d-kcimen ara. Stationnin i Wad Nnil, qqimen din. Akken slan yemmut, feɛfɛen-d. Ttejra, ttejra, ad tt-tebɛen ar uẓar. Ur ǧǧin tameṭṭut, ur ǧǧin ayen, sserɣen kullec. Ulac d acu ur xdimen ara di tmurt-nneɣ. Iɛerbuben-agi tettwalim akka. Uɣalen même imawlan-nneɣ, mi walan yiwen s weɣyul, aqendur d acebḥan, ad ttɛeggiḍen: "Allahu akbar, Allahu akbar!" Ttagaden msakit, dayen. Et pourtant d nekkni i sen-ifkan lmakla asmi lluẓen. D nekkni, d nekkni s Leqbayel i sen-ifkan lmakla asmi ṛwan ccer. Ami, wa wen-d-inin akk annect-a, ulac. Ad teɣrem i lakul annect-agi, ur teqqarem ara. Lejdud-nwen ur ɣrin ara msakit bac ad wen-d-inin annect. Nekkni ad nehder, ur nesɛi ara les moyens, ur nesɛi ara les médias, ad d-nini ayen nessen, ayen neɣra i tektabin, di dagi di berra, ayen i ɣ-d-nnan ugad yeɣran. Ẓran belli tamurt-nneɣ nekkni akka tura, y a des régions anda qwan les juifs. Ala d msakit entre, amek, le marteau et l'enclume. Ils n'ont jamais fait de mal, les juifs. Ẓran belli les pieds-noirs ttḥerriten ad uɣalen msakit ar tmurt. D acu xedmen les pieds-noirs? C'est juste des témoins de guerre. C'est des témoins. Ẓran kullec. Mi tura, ggran-d warraw-nsen, ur ẓrin ara, savent pas. Yezmer ad k-yini ana Aɛerbi, hein. Mais c'est des témoins de guerre. Parce que ẓran ayen nɣan Iɛerbuben ay aṭas, di lgirra-nni déjà, ayen nɣan Iɛerbuben ay aṭas, wala ayen nɣan Iṛumyen. C'est-à-dire, les Français n'ont pas tué le nombre-nni, 1,5 million, lmujahidin-nni, neɣ ccuhada-nni, il n'a pas été tué par les Français. Il a été tué par les Iɛerbuben. D igumiyen akk. D nutni akk i ɣ-yeznuzun. D nutni akk i d aproblème n lgirra armi teqqim 7 snin. Kul mačči d Iɛerbuben-agi, aseggas ffɣen Iṛumyen. La puissance i tesɛa teqbaylit, les Kabyles. Aseggas ffɣen. Mi Iɛerbuben kecmen-d s iqenduren-nsen, d igumiyen akk, xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Nekkni nefka-yasen laman, s wacu? Xedmen-aɣ zzawiyat, xedmen-aɣ ayen tiẓẓan-nsen akk, leǧwameɛ, din akk i ttstagnin, din akk i xeddmen les affaires ɣef iqerray-nneɣ. Ula d nekkni ur nfaq ara. Anda yella umjahed ẓran-t. Bon, d aya i zemreɣ ad nehder, puisque nekkini mon sujet, beaucoup plus celui que, yeɛni, umi fkiɣ azal, bɣiɣ ad hedreɣ yid-s, bɣiɣ ad hedreɣ fell-as, wagi, Crif Ḥamani. Ce vendredi, méga jackpot euro million de 130 millions d'euros. Crif Ḥamani, 130 bɣiɣ ad millions d'euros. On est dans l'ordre du beaucoup. Voilà. Mačči teḍra-yi d ayetma, leḥkeḍ ur ttfakkaɣ ara, ugadeɣ ad tgeḍ lebḥur. Crif Ḥamani, Crif Ḥamani, ɣef ay i nerẓa iqerray-nneɣ ass-agi, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Ad ruḥeɣ ad as-ssiwleɣ yiwen, ma yella yella, ad aɣ-d-ihder ciṭuḥ diɣen takit iḥemmel ula netta Crif Ḥamani. Ad s-nessiwel i yiwen uqcic, bon, ǧǧa ad waliɣ amek ara nxedem akken i tura bac ad s-ssiwleɣ i webɛaḍ. Nekkini, l'informatique-agi, nekkini, lara min, ma ẓriɣ akk amek i xeddmen akk. Arǧu, akkagi, voilà, yexdem akka, voilà, mbeɛd akka. Agi. Tura kečč ɣiwel, mačči d dagi tettefriniḍ. Ttɛeṭṭil winna tagi. Voilà, akka. Ah, i leɛnaya-k. Atan, atan, ufiɣ-t-id, ur ẓriɣ ara ma yella. Ur ẓriɣ ara, ya Rebbi ad yili. En ligne, normalement. Ah, ya ma yella en ligne, dɣa igerrez akk. Ad tafeḍ yeṭṭes. Ahat ad ɣ-d-irripundi. Ma ur yeṭṭis ara, neɣ ma ur ixeddem ara. D asdegdeg. Va au coiffeur, ak-iqqar, acu coiffeur, ana ad zewǧeɣ, ana. Asma zewǧeɣ, xedmeɣ, ruḥ ar coiffeur. Iqqar, ruḥ ar coiffeur. Asma zewǧeɣ, ruḥ ar coiffeur. Ma la tin iḥemmlen, acu ad texdem kan, ḥemmleɣ, azekka ad coiffer. Iwacu ruḥ ar coiffeur? I tmeṭṭut i ttruḥum ar coiffeur. I tmeṭṭut umi tettseṭṭilem. Nekk ulac tin i iḥemmlen, ur d-ufiɣ ara akk. Ulac. Meɛna, ameɛna ayen akka. Ah, ulac-it, maɛlic. Atan ihi ulac meɛna-nni, d wagi kan niqal i bɣiɣ ad t-saliɣ, neɣ si le seul i bɣiɣ. Meɛna yella yiwen nniḍen, ad t-id-nsali. Wagi ahat diɣen, wagi bon, ixeddem aṭas politique, lameɛna f Crif Ḥamani yezmer ad ɣ-d-yefk ahat, yezmer ad ɣ-d-yefk akka ciṭuḥ f Crif Ḥamani, c'est sûr, c'est sûr yessen Crif Ḥamani. Ẓriɣ ara, sont tous occupés ass-agi. Bon, maɛlic. C'est bon. Kif yenna, neḥwaǧ-ik a nnbi s wass-a. Kif s-nnan, ya, neḥwaǧ-ik a nnbi s wass-a. Bon, maɛlic, ulac nnbi, ulac Ɛmer Buzwar. Nruḥ. Allez, on y va. Xerṣeɣ akk i tmesxar-agi-nwen, ah. Ttɛeddiɣ Crif Ḥamani, ttɛeddiɣ akk deg ijduren-agi. Ẓriɣ aṭas umi ara yeɛǧeb live-agi ass-agi. Réservé uniquement i Crif Ḥamani. Umbeɛd, ad nxedmet akk les chanteurs. Akk, akk. Akk les chanteurs. Ama d Mumuḥ Tegzirt, ama d akk les chanteurs. Zuhra, ama d Ǧilali Ḥamama, ama d Arezqi. Donc, ad nexdem l'hommage i Rabaḥ Buǧawed, ad nexdem i Ḥakim Tamlalit, ad nexdem i Muḥ Ubelɛid, ad nexdem i Ǧamal Umaɛuc, ad nexdem i Yusef Gerbas, iḥemmel aṭas, ad ttsellimeɣ fell-as, Yusef Gerbas, Racid Akrac, kif kif ad ttsellimeɣ fell-as, ad nexdem i Maǧid Fahem, Sliman Kalun, n At Wasif, ad nexdem yiwen ixeddmen isefra, qqaren-as Ǧaɛfer Iguran, ad nexdem i Urezqi Mennadi, ad nexdem i Ǧilali Ḥamama, ad nexdem i Zuhra, ad nexdem i Fahem Muḥend Saɛid, ad nexdem i Ɛmer Kubi, ad nexdem akk i les chanteurs-agi meḥsub ixedmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ur d-nesmektay ara, nsettu-ten, lha kan ass-nni ma as-tesleḍ, après on le met dans le, nettarra-t les archives, ur tiroir. Tanemmirt-nwen. Lwiz, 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 amɣreb ɛziz. Lwiz, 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 amɣreb ɛziz. Kemmel, tixer, tɛawed la publicité-agi-nwen, ur tt-neḥwaǧ ara, sidi. Oh. Ignoré. Lwiz, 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 amɣreb ɛziz. Lwiz, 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 amɣreb ɛziz. Mzin heggi iman-ik, wjed lḥenni-k qrib. Sender kul leḥbab-ik, d yid-k watmaten-ik. Xaẓer tura, par exemple, nekkni tmeɣriwin di taddart, llan wid akken yetkebbiren, akken yettarran iman-nsen zeɛma ttruḥun ar les toilettes. Leqbayel, ttruḥun ar les toilettes. Ḥaca nekkni i yettruḥun ar les toilettes, nutni ur ttruḥun ara. Amek i ttseffiqen ma tili tmeɣra akkagi, ad ixeddem akka? Zeɛma. Ad iẓẓan, wala ma teswiḍ iẓẓan. Awd afus, afus, a ddin Ṛebbi. Ay, d acu i yuɣen akka? Tesɛiḍ iṣurdiyen dɣa dayen, tesɛiḍ lmaḥel i Fransa dɣa yeffeɣ-ak leɛqel. Mi teṭṭerrigeḍ neɣ ala? Tesɛiḍ les toilettes. Awd afus, acu yellan deg-s? Xeddem akka. Ddin Ṛebbi, inɣa-ken utkebber a Leqbayel. Mi tesɛiḍ 4 duru i lǧib-ik, ad tkumaciḍ, ad tuqameḍ akk, ad terfeḍ ajeḥniḍ-ik ar igenni. Ur teswiḍ ara. Tu es un Kabyle. Tu es un Kabyle. Zdat uǧadarmi, quatrième AM, ad terkeɛḍ am yiẓẓan. Tesɛiḍ lmaḥel i Fransa. Ha? Tesɛiḍ lmaḥel, atan tesɛiḍ l'hôtel. Ahan tesɛiḍ ddin Ṛebbi-inek. Tu as tout. Devant ccix lǧameɛ, ad tuɣaleḍ d iẓẓan. Anɛam a ccix, nesɛa ccix, quatrième AM. Sɛu, mačči d, sɛu imelyaren. Ḥaca rrḥem d aberkan i tessneḍ ad tetkebreḍ. Rrḥem d aberkan. Wexxer akka keččini, ad nwali. Ah? D ccix lǧameɛ neɣ aǧadarmi? Ah, aǧadarmi. Ah oui, llan dagi. Llan, ih. Ṣbaḥ lxir a sid ṛṛayis. Ṣbaḥ lxir a ḥaḍarat. Na ddin Ṛebbi-nwen. Na ddin Ṛebbi-nwen. Ma kenwi d lɛibad. Bac ad tesxedmeḍ iṣurdiyen-inek, ad tewteḍ iǧadarmiyen. Mačči ad tewteḍ Ḥmed Aberkan meskin. Ur nesɛi ara. Le contraire akk i tleḥḥum a Leqbayel akk. Le contraire, ha? Wellah ar le contraire akk i tleḥḥum. Ha? Yessawel-iyi-d yiwen mɛa ṣṣbeḥ. Ay, ma yeffeɣ-as leɛqel meskint. Akker, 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 acu? Meḥmud n At Ɛli. Acu-t Meḥmud n At Ɛli? Win akken yesɛan restaurant, anda i yesɛa restaurant? I la pêcherie, Alger. Ihi, après, ma sɛiḍ, ana ḥwaǧ-ik. Ih, kkreɣ-d akkenni, azul, ça va. Ruḥen ar tmeɣra, ad teččem imensi, ah. Yerwel. Ur d-yenni ara même pas anwa netta. Iḥqer-iyi, nekk Ḥmed Aberkan, ur sɛiɣ takeṛṛust, ad dduɣ d aqeffaf. Tin, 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 bac ad ttṣuniɣ deg ubrid. Ur sɛiɣ, yefka akk lqima akk. Ẓriɣ acḥal yeqqim ar lǧar-nni-inu? Lǧar-nni-inu yesɛa Mercedes, yesɛa BMW. C'est un immigré. C'est un immigré. Yeqqim waḥed snat swayeɛ deg uxxam-is. Wamek i iruḥ? Ar ɣur-i 30 secondes. Iruḥ-d iɛreḍ-iyi ar tmeɣra-ines 30 secondes, ur yi-d-yenni ara même pas melmi, la date, acu yellan, rien. Iḥqer-iyi. Nɛeddi n Ṛebbi-inek. Bla Ṛebbi ma kkiɣ-tt. Yemma meskint yeffeɣ-itt leɛqel. Asa yemma teɣra, nɛeddi n Ṛebbi, ma ur ttruḥuɣ ara, c'est bon. Qu'il aille au diable. Ur kem-yeɛriḍ ara, d lekdeb. Il a fait semblant. Zeɛma ɛerḍeɣ-d akk medden. Ad iẓẓan i tɛerḍeḍ. Tɛerḍeḍ akk ad yesɛan BMW tikuryas. Ur teɛriḍ ara Ḥmed Aberkan meskin. Nekk ur sɛiɣ ara ivilu, ulac-it. Ivilu, ivilu en panne. En panne, iɛelleq akk. Yeǧǧa-t-id baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. En panne. Ur sɛiɣ ara même pas, ur sɛiɣ ara nesqa acamber. Ulac anda ad d-taɣeḍ acamber, ya ddayr. Winna, cycliste-nni Iɛeẓẓugen yemmut. Iɣleq, iɣleq, yemmut, yemmut, ǧǧan-d i warraw-is, ɣelqen kullec. Ah. C'est incroyable. Afket lqima i lɛibad, a winnat. Afket lqima, afket lqima i l'être humain. Mačči la matière, mačči winnat. Fket lqima i win yesɛan deg uqerruy-is, beaucoup plus. Fket lqima i win yesɛan iles. Yessen ad yehder, yessen ad wen-d-yawi, ad wen-d-yawi ayen yelhan. Fket lqima i win yetturebban. Fket lqima i win yesɛan les valeurs. L'importance. L'importance de beaucoup de choses. Ki s-yenna winna, yenna-yas, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Ayen ixedmen cciɛa, neɣ lqima, neɣ tafat pour un laboratoire, mačči d axxam yecbeḥ, yerqem. Non, c'est l'importance de ses découvertes. Einstein, avec un tube à essai, un tube à essai. Le tube à essai, zeɛma ma llant tura s teqbaylit, amek i wen-tt-sfehmeɣ, d tiqerɛatin n ddjaj akken i xeddmen des expériences yis-sent. Ixleq-d la bombe atomique, yuɣal très connu. Lukan ad truḥeḍ tura, ɛawdeɣ-t-id, wa t-id-iniɣ, truḥeḍ ɣer la NASA, ad k-inin, est-ce que tu veux visiter la cabane d'Einstein ? La cabane, c'est une petite cabane, d taxxamt tamecṭuḥt, anda d-yexdem la bombe atomique. Neɣ ad twaliḍ la NASA. Bon, la NASA, c'est grand quand même. Ad tuɣaleḍ ad ndisi, ad tuɣaleḍ la cabane d'Einstein, ixdem la bombe atomique, la NASA, annect n leɛǧeb. Ah, la NASA, annect, d akarti, a winnat, annect Iɛeẓẓugen. Ad txemmimeḍ, ad s-teqqareḍ, ah, waxa, truḥ axir la cabane d'Einstein. Donc, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Daɣen, netta nekkni, Leqbayel, akken nga, cukkteɣ ur nettqeɛɛid ara. Ilaq bac ad nqeɛɛed, amek ara nqeɛɛed? Amek ara nqeɛɛed? Init-iyi-d amek ara nqeɛɛed. Amek ara nqeɛɛed, ad nefk lqima pour tout le monde. Ḥmed Aberkan. Aderwic. Sɛiɣ imeddukal-iw d iderwicen. Je vous jure que j'ai des amis fous. Je vous jure que j'ai des amis femmes handicapées. Je vous jure que j'ai des amis hommes handicapés. Ur sɛin ara d iqejjiren. Ttqeṣṣireɣ yid-sen la journée, sɛeddaɣ 2 heures, 3 heures di tilifu yid-sen. Ḥeqq Rebbi, ar sɛiɣ des femmes handicapées, des jeunes filles handicapées. Ar ttqeṣṣireɣ yid-sent, alamma akken ttqeṣṣireɣ d yessi neɣ d yessetma. Ar ttqeṣṣireɣ avec des hommes handicapés, alamma akken ttqeṣṣireɣ d wayetma. C'est ça. Il faut, hein. Il le faut. Ḥemmlen-iyi, ḥemmlen-iyi, slen. Ma ttqeṣṣireɣ yid-sen, je sais que je leur apporte beaucoup de choses. Je sais que sneqqaseɣ-asen des douleurs. Je sais que peut-être ttakeɣ-asen de l'espoir. Ḥekkun-iyi-d, ḥekkun-iyi-d amek ttɛicin, ḥekkun-iyi-d ayen i ten-yettaɣen. Ttqeṣṣireɣ avec des femmes veuves. Ttqeṣṣireɣ avec des femmes divorcés, ttqeṣṣireɣ avec des femmes battues par leur homme, ttṣeyyiɣ ayen ssneɣ, ayen ssneɣ neɣ ssawaleɣ, yella wanda, je vous jure, ar yella wanda ssawleɣ à l'hôpital, pour des psychologues, qqareɣ-as, voilà, il y a une femme qui m'a appelé, hata acu yeḍran, acu yeḍran, acu yeḍran, acu yeḍran. Netta ad d-yini, par exemple, il faut qu'elle le quitte, il faut qu'elle divorce, il faut que, nekkini qqareɣ-as, a weddi, nekkni on est kabyle, on est kabyle, ma yella tuɣal s axxam, c'est une catastrophe, ma yella teqqim, amek i ilaq ad nexdem? J'essaie d'orienter à peu près ayen umi zemreɣ. Ad tɛeggiḍeɣ pendant le confinement-nni, ad s-qqareɣ à les psychologues, anda tellam uqbel ad iccelqef ccix lǧameɛ annect-agi, justement, ayagi ɣef agi d-heddreɣ. Les femmes battues. Aṭas les femmes battues kabyles, aṭas n yergazen d arraw n leḥram, kkaten tilawin, ḥeqren tilawin-nsen, uɣalen akk dinna-ten d icikuren. Llant tlawin diɣ, bon, i yettprovokin, c'est normal, bac ad tessufeɣ ɣer berra, netta ur yezmir ad yeffeɣ si le confinement, parce qu'il a l'habitude, ma yeqqim kan deg usalon, ilaq ad tseyyeq bac ad tḍegger ɣer berra. Il veut être à l'aise ula d nettat deg uxxam weḥd-s. Bon, il y a des femmes comme ça quand même. J'essaie quand même, qqareɣ-as à les psychologues, xedmet-aɣ-id des lives, surtout pendant le confinement. Llan akka ddin n Rebbi, les psychologues-agi. Jamais vu un psychologue ixdem-d un live, inɛel ddin n Rebbi-nwen. Ay arraw n leḥram. D iqbayliyen kunwi, teɣram la psychologie, vous êtes où? Anda akka tellam deg wasmi yebda le confinement ar ass-agi? Vous êtes où? Les profs de sport slan-aɣ-id. Ad xeddmen akk le sport i tlawin-nneɣ. Yelha pendant le confinement, xeddmen-d akk a sidi, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Les chanteurs slan-aɣ-id. Kunwi, a les psychologues, inɛel ddin n Rebbi-nwen. A ccmayet. Vous êtes où? Yerna aṭas les femmes psychologues i yellan. Bac akken ad texdem un live, ad d-tehder ayennat, nettat ad texdem un live bac ad tdragi. Mačči ad texdem un live bac ad d-tehder ayen tessen, ayen teɣra i la psychologie. Inɛel ddin n Rebbi-nkent, inɛel ddin n Rebbi-nwen, ma d kunwi d les psychologues. Iḥreq ddin n Rebbi n yemma-twen de A à Z. Parce que deg wasmi yebda le confinement ar ass-a, j'ai jamais vu un psychologue ihder-d i twacult taqbaylit. Inɛel ddin n Rebbi-nwen de A à Z. Ma teɣram kunwi, ruḥet ad tḍergem s leqraya-nkent, s leqraya-nwen. Kunwi d iṭeḥḥanen, kunemti d tiṭeḥḥanin, kunemti ur tesɛimt ara azal, ur teswimt ara. Teɣram. Vous pouvez pas faire des lives pour des familles qui sont en train de se bagarrer. Ad tettwaliḍ akken ad tettaḍsaḍ a yelli-s n leḥram en tant que psychologue. Ad tettwaliḍ akken a mmi-s n leḥram en tant que psychologue ad tuqameḍ, hein? Ah oui, tettraǧuḍ ccix lǧameɛ ad ten-yawi. Ah, je suis sûr et certain, ar d ccix lǧameɛ i d-yettintervenin, wala kunemti, wala kunwi, a les psychologues. Inɛel ddin n Rebbi-nwen. Tamḍa ara d-ttaken les psychologues. Ḥesnawa ad d-ttaken les psychologues. Bgayet ad d-ttaken, Tubiret ad d-ttaken les psychologues. Anda akka tellamt, inɛel ddin yemma-tkent? Anda akka tellamt? Ah? A tiṭeḥḥanin, a tibaṭarin, tettabaɛemt iǧadarmiyen, en tant que psychologue, ad tettdragiḍ aǧadarmi n quatrième AM, ur tettneḥcameḍ ara. Normalement, la psychologie, ḥareq ddin n Rebbi n yemma-tkent, mačči d adragi iǧadarmiyen neɣ ipuliḥen i d psychologue. Kunemti, ad kem-id-idragi upulis, ad terreḍ ar lqaɛ uḍar-im. Nekkni ur nesɛi ara, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara. D tiṭemmaɛin, c'est des psychologues d tiṭemmaɛin. Ah, des psychologues d irgazen i udragi. Ad yaf tameṭṭut tettnaɣ d wergaz-is bac ad iffeɣ yid-s. Mačči bac ad tt-id-yerr ar wergaz-is, bac ad iffeɣ yid-s netta. D tagi la psychologie, inɛel ddin n Rebbi-inek. Allah, wen-d-iniɣ, susem kan. Susem kan, susem. Ay ul-iw, susem, susem. Allah, ma Vous avez tout fait pour rester en forme pendant le confinement ? Eh bien maintenant, on se bouge pour la planète en fabriquant du gaz vert avec les agriculteurs. Ay ul-iw, susem, susem. Lwiz, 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 amar n waɛziz. Lwiz, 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 amar n waɛziz. Saɛidu, tanemmirt. Psychologue en arabe. A Farid, azul fell-ak. Ad tegzem tasa-w d ibruyen. Ad tebḍa d imuren, truḥ tedda di tuna. I lfuruḥ umi tt-ṣeddqen. Asmi tt-id-kksen. Ferqen-tt akk d lewziɛa. A Ḥmiduc, ad nesɛeddi a Ḥmiduc. Ay ul-iw. Ay Ferḥat, ur nettu ara, ur nettu ara, nmerk-iten akk. Nmerk-iten akk, nesɛedda ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad nxedmeɣ tilivizyu, Ḥmed Aberkan, daxel ugaṛaj. Ḥwaǧ ara iɛerbuben nekkni. Ay iẓri, ḥwaǧ ara Nnahaṛ, Ccuruq, Lǧamus, Iɛeṭṭaren. I d aɣ-d-ggran. Si Ḥmiduc n At Dwala, ad t-id-nesɛeddi. Jonas. Sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg ur tusiḍ. Simalat t-id-yessubut, mi tɛedda lɛid ur teṣriḥ. Amek ara yebnin lqut, imi di leḥzen ay lliɣ. Lkemta yalin-iw ɣas rumt, mi truḥ taɛzizt ur terwiḥ. Axxam iqewqawen. Ad as-d-yegdi. Of Russia. Must be an enormous responsibility. Ddin Muḥemmed ikemmel. Kkat wegris deg walɣiw, ma d nekk deg ujajiḥ rɣiɣ. Ma d nekk deg ujajiḥ rɣiɣ. Wa usemmiḍ deg ul-iw, ɣas ma deg unebdu ay lliɣ. Ɣas ma deg unebdu ay lliɣ. Sɛeddi rrbeḥ gar wallen-iw, fell-i la yezrew ur teẓriḍ. Mi truḥ yemmun-d yixef-iw, ɣef-d ḥedd ur semliɣ. Cenf-iyi sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg ur teẓriḍ. Simala dagi ɣna-tt-id Meɛtub, ha? Mi tɛedda lɛid ur teẓriḍ. Amek ara yebnin lqut, imi di leḥzen ay lliɣ. Lkemta yalin-iw ɣas rumt, mi truḥ taɛzizt ur terwiḥ. Ferragi, Ferragi, bien sûr. Tafsut, nekk kecmeɣ deg iquranen. Kecmeɣ deg iquranen. Ɣur-sen ma zegzawet tmurt, d nekk fell-i ṣṣmayem. Nekk fell-i ṣṣmayem. Mi teffeɣ deg imi n tewwurt, imir-nni yekcem leḥzen. Gar wallen-iw kullec yemmut, d imeṭṭi i d-yeqqimen. Cenf-iyi Ay sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg ur temẓiɣ. Ɛebd Aberkan TV. Tid yessugut, mi tɛedda lɛid ur tt-ẓriɣ. Amek ara yibnin lqut imi di lḥezn ay lliɣ. Lǧemla ay allen-iw ɣas runt, mi truḥ taɛzizt ur tt-ṛwiɣ. Ad as-d-gdiɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-awen a Leqbayel. Ma ssefraɣ deg yiḍ deg uzal, ma bdiɣ-d igenni s rrif. Karim Tizwar, oui. All right, ready? For Frozen, we had created these two sisters. They feel real to me. Ma yella mkul itri d awal, mazal asaru ɣezzif. Hennaɣ wi ččan uzzal xas yeddeqdeq, ẓid am leɣrib, timessiw tendeḥ tecɛal, d ayen ur yesseqsay wasif. D ayen ur yesseqsay wasif. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, wigi ɣ-d-ismeḥsisen akka, wigi d-yellan yid-neɣ, nqeṣṣer-d kan nekkni s Leqbayel, ilaq ad nemtemɛawanet, ad nxeddmet leḥwayeǧ, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Aql-aɣ-id d tafamilt, d tawacult. Tixret tranquille i tlawin-nni i d-ixeddmen i live. Tixret-asen tranquille, essayez de les encourager. Aṭas n tlawin i d-ixeddmen i live uɣalent ḥebsent. Ssawlent-iyi-d, aṭas i d-issawlen. A Dda Ḥmed, kul yiwen d acu i iheṭṭer deg-wen, yerna d Leqbayel, Leqbayel, axaṭer nxeddem des captures d'écran, nettwali, keččmeɣ, sɛiɣ-ten d leḥbab nekkini, par exemple, sɛiɣ-ten d leḥbab di Facebook, ttafeɣ belli d Leqbayel, ttafeɣ même ugad ixeddmen i live, ssawalen-asent, ttceyyiɛen-asent les photos, ttafeɣ même ugad ixeddmen i live, nekni, akkagi tura meqqrit, d imɣaren, nxeddem les live, llan wiyaḍ xeddmen les live, d adragi i s-dragin i tidak ixeddmen les live. Ma twaliḍ yiwen ixeddmen les live yesɛa lɣaci, nekk ad wen-d-iniɣ la prochaine fois ur ken-tteṣreɣ ara, bla Rebbi-nwen ma ṣerɛeɣ-ken. Xaṭer ma yi-d-tceggeɛ tmeṭṭut ayen i s-tenniḍ, en tant que txeddmeḍ les live, theddreḍ di teqbaylit, bla Rebbi-k ma ṣerɛeɣ-k. La prochaine fois, je vais pas, bon, llant tid yugin, ugint meḥsub ad ten-id-nefḍeḥ, mais la prochaine fois ad ten-id-nefḍeḥ. La prochaine fois, xas ugint tlawin-nni, ad ten-id-nefḍeḥ. Donc, tigi ixeddmen akka les live. Aṭas n tlawin i ixeddmen les live, tettdépassem ciṭuḥ les limites. Tameṭṭut ay ixeddmen live. Tesɛa ayetma-s, tesɛa arraw n taddart-is, tesɛa lǧiran-is, tesɛa les collègues de travail-ines, tesɛa, amek i s-qqaren akken, toute une chaîne, argaz-is ahat, neɣ win teɛceq, win tḥemmel, tu vois, amek ay d-tesken udem-is? Amek tebɣiḍ ay d-tesken udem-is? Pourquoi vous allez directement montre-moi ton... Non, il faut regarder le message. D acu tebɣa ad d-tini? D acu txeddem akka teqcict-agi deg winat, di live-ines? Et point barre, c'est tout. Yelha ṣṣut-is, neɣ ur yelha ara, neɣ iɛǧeb-ak, neɣ ur k-yeɛǧib ara. C'est pas, je trouve ça, c'est l'instinct animal. Pour moi, tu es un animal. Tu n'es pas un être humain. Mačči d aqbayli kečči. Wellah ma d aqbayli. Ad k-semmiɣ un kabyle animal. Yecbeḥ ṣṣut-im, yeɛǧeb-iyi ṣṣut-im, sken-iyi-d udem-im, imleḥ ṣṣut-im, imleḥ ṣṣut, ahan imleḥ ṣṣut-is umbeɛd. Amek ṣṣut ad taɣeḍ tameṭṭut kečč ṣṣut? Anwa aqbayli akka yuɣen tameṭṭut s ṣṣut akka? Anwa aqbayli izewǧen s tmeṭṭut s ṣṣut-is? C'est incroyable, c'est incroyable anda tessawaḍem akka. Tixret akk i tmesxir-agi. Tebɣam ad terrem c'est des putes, neɣ? Ad d-tesken udem-is, ad d-tesken ijerbuben-is, iffan-is, akka i tebɣam kunwi? Akka i tebɣam? Ala, c'est pas comme ça. Mačči d lɛadat-nneɣ tigi. Tameṭṭut taqbaylit tesɛa sser-ines, c'est pas islamique, hein. Mačči d lḥaǧa n lislam tagi, tameṭṭut taqbaylit tezga tesser iman-is. D'ailleurs, tameṭṭut taqbaylit, ad tt-tlaɛiḍ deg ubrid, tezmer ad s-tini i wergaz-is ad d-iruḥ ad k-ifelleq. Mais il évite. Ça veut pas dire que si il évite, c'est-à-dire tebɣa-k. Kečč axaṭer azekka-nni dɣa ad tt-tpointiḍ, ad tt-tlaɛiḍ. Ça veut pas dire xaṭi. Ur tebɣi ara lmacakil. Il veut pas de problème. Mais ass-nni ma tdépasiḍ les bornes, ass-nni, ḥṣu-k-id, terwi fell-ak. Mačči d argaz-is ad d-iffɣen. D lǧiran akked taddart ad d-iffɣen ad k-ṭabasin. Ilaq ad teẓrem akk annect-agi. Xaṭer tameṭṭut taqbaylit tettḥezzib. Taɛrabt ad tt-tlaɛiḍ, ur s-teɛǧibeḍ ara, din ad k-tesker abagar. Bla Rebbi, din ad k-tejmeɛ akk ddunit. Ur tettneḥcam ara. Ur tesɛi ara idammen. D taɛerbubt. Mi taqbaylit tesɛa idammen, tettneḥcam. Ad txemmem i warraw-is, ad txemmem i baba-s, i gma-s. Xaṭer akk as-tini i wergaz ad d-iruḥ ad k-ineɣ direct. Ma yenɣa-k, ad ikcem lḥebs. Umbeɛd, anwa ixesren? Nettat meskint i ixesren. Keččini après tettaḍsaḍ. Ay aɣyul, ay azger. Kan tfehmeḍ. Xdem-itt d weltma-k. Xdem-itt par exemple d tameṭṭut-ik. Ad tt-id-ilaɛi walbeɛḍ deg ubrid, ad truḥ ad t-id-tezzenz. Ad k-id-taweḍ kan s axxam, ad k-id-tini: "Iluɛa-yi-d Ḥmed Aberkan." Ad truḥ ad d-tawiḍ taqabact ay d-tewteḍ, aql-ak i lḥebs. Nekk ad kecmeɣ l'hôpital, neɣ ad yi-tenɣeḍ. Nekk zemreɣ ad kecmeɣ l'hôpital ad ḥluɣ. Kečč aql-ak i lḥebs 20 ans. Tewteḍ s tqabact, capacité, ẓer acu, 3, 4 mois, i sbiṭar, ḥliɣ ad ffɣeɣ, kečč ad tekkaḍ di lḥebs. Ad nettazzal ɣur-k meskint. C'est-à-dire ad txedmeḍ abrid i tmeṭṭut-ik bac encore ad qerrbeɣ ar ɣur-s akk. Ad ruḥeɣ ar ɣur-s, ad s-iniɣ, "Aql-i dagi." Aha, netta atan i lḥebs, nekk aql-i da. A madame. Ay aɣyal! Ṣṣret iman-nwen. Rebbi ad ken-iṣṣer. Akken ayen ur teḥwaǧeḍ ara akk, ayen ur tebɣiḍ ara i yiman-ik, ur t-beqqa ara i wayeḍ. Ayen akk ur tebɣiḍ ara i yiman-ik, jamais tqebleḍ i wayeḍ. Ḥerc ciṭuḥ, akit. Atan tettwali. Ad d-ini Rebbi-nwen. Ad tettwali. Ḥeddad 18 ans. 18 ans. Ana d akk i lḥebs. Akk Iqbayliyen yekkaten ɣef teqbaylit, ireggmen taqbaylit, isxeṣren taqbaylit, ana di lḥebs. Kunwi kif kif. Ad d-tegrim akk akkenni. Ad d-tegrim akk gar ifassen iɛerbuben. Ayɣer? Ma kerheɣ-k en tant que Kabyle. Ikerh-ik en tant que Kabyle, ikerh-ik en tant que Kabyle, ikerh-ik en tant que Kabyle. C'est bon. Ad k-awin, ad k-awin, la tqaɛa ur d-tuɣaleḍ akk. D'ailleurs, c'est ce qui se passe actuellement. Lḥirak-agi ad ten-ttawin ar lḥebs, ahan aṭas n Leqbayel, ils s'en fichent. Ruḥ ad ig Rebbi ur d-tuɣaleḍ akk. Ama k-iniɣ ruḥ ad ig Rebbi ur d-tuɣaleḍ, ça veut dire quoi? Ça veut dire c'est bon. Dayen. D kečč i d-yewwin iman-ik. Kečč i d-yewwin iman-ik. Kečč i d-yewwin s ufus-ik tmesxar-agi-inek. Win ur nebɣi ara ad iwali, par exemple, live n Ḥmed Aberkan, ur ttwali ara. Wali-d, ruḥ ad zappi. Ur k-ɛǧibeɣ ara. Nwaḍer, d aciban, ur zyineɣ ara. Ruḥ ad zappi. Zappi, ruḥ ad twaliḍ. Attan Rebecca, attan France 3, France 4, Canal Plus. Ruḥ ad twaliḍ anda nniḍen. Mais ay d-regmeḍ, tu vas payer. Tu vas payer. Ḥader, ḥader ad teqqareḍ ak-ṣerriḥ, ak-ṣerriḥ. Ur k-ttserriḥeɣ ara. Ad yekfu live, tu vas avoir des problèmes. Ma k-d-iniɣ tu vas avoir des problèmes. Ẓer dadda-k Ḥmed Aberkan, d DRS. Nekki d DRS, mačči d Tewfiq, d nekk. Tu vas avoir des problèmes. Ad tesɛuḍ des problèmes imeqqranen. Xas serked aṭerṭur-ik. Tixret i rregmat-agi n wigi i ixeddmen les lives. Tixret, xaṭer nekkini nekk ur ttfaraɣ ara, nekk ur d-xeddmeɣ ara ayen ma tennam ihi, ay atmaten, nekkini, taqbaylit, nekkini xaṭi, nekkini akka, hada, hada, wali-yi-d. Wali-yi-d, nekk Rebbi n yemma-k. Ma d argaz i telliḍ, qabel-iyi-d, anda k-iɛǧeb. Ad ttekleɣ ɣef yiman-iw, ay aɣyal. Ad ttekleɣ ɣef yiman-iw nekkini. Ad sɛiɣ ddreɛ yerna ccah. Ad sɛiɣ ddreɛ, sɛiɣ, j'ai des épaules. Des épaules yerna ǧehdent. Mačči ar Tebboune, ar ɣur-i nekk. Ar Iqbayliyen-agi tettwalim akka, ar 200 personnes-agi, il y a waḥed 100 personnes qui sont mes gardes-corps dagi. Dagi akka tettwalim waḥed 100 personnes mes gardes-corps. Ya mačči d axelleṣ, ad ten-xellṣeɣ neɣ acu, ala. Ad k-id-kksen ar yemma-k, ad k-id-kksen i yemma-k, ad k-id-kksen. Ay aɣyul, ay aqbayli n yiẓẓan. Amek ur tettnerviḍ ara? Amek ur tettnerviḍ ara ma tettwaliḍ des gens comme ça? Akit, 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 akit. Ilaq ad takim. Nebɣa akk ad nerbeḥ, nebɣa akk ad nili, acu d rrbeḥ-nneɣ nekkni? Ma nili heureux ensemble, wagi d rrbeḥ-nneɣ. Imagine-toi, ddin Ṛebb, di taddart, ad neqqim akk ensemble, deg ubeɛḍ imekwan, un groupe dagi n 10, un groupe dihin n 10, un groupe dihin n 10, ad nettqeṣṣir, ad nemyeḥmal, ad nettaḍsa, ad nemyeḥku timucuha. Mačči ad nexdem un groupe, quartier-inna d arraw n leḥram, quartier-inna n waklan, quartier-inna n yemrabḍen, quartier-inna n Iqbayliyen, quartier-inna n, xaṭi. Ulac tagi, tekkes, tekfa. Ad nemxalaḍ wway gar-aneɣ, ad nemyeḥmal, ad nekkes akk ddin Ṛebbi lehdur-nni, amrabeḍ, iẓẓan, ayennat, akli, ddin Ṛebbi-nwen, d Iqbayliyen, on vit ensemble. Ad nemyeḥmal, ad nemyeḥmal, ad nemyeḥmal wway gar-aneɣ. Ad d-iɛeddi Ḥmed Aberkan, ad iwali yelli-s n Ɛumar, yettprovoki-tt-id wabɛaḍ, Ḥmed Aberkan yeẓdem fell-as. Felleq ddin yemma-s. Acu a Ḥmed Aberkan? Tixer! Awa, wwet, wwet! Sefsed-it akk. Mi d-nejmeɛ taddart, acu ay yettprovoki yelli-s n flan. Wayeḍ akken, wayeḍ akken, wayeḍ akken. Parce que tameṭṭut, c'est à nous de la défendre. C'est à nous. Mačči awer tekker. Mi d-teffeɣ mini-jupe. Ad d-teffeɣ mini-jupe, ih. Ad d-teffeɣ s weslip, et après? Ad d-teffeɣ s weslip. Ad d-tɛeddi akka i taddart s weslip. Xeẓẓer ma bɣa ad txeẓẓreḍ, a sidi. Arwa, arwa, arwa imeṣṣaḍen. Lameɛna, tu n'as pas le droit ad tt-tprovokiḍ, neɣ ad tt-tennaleḍ, neɣ ad tt-tewteḍ, neɣ ad s-tiniḍ lḥaǧa. Tu n'as aucun droit. Tesɛa imawlan. Tzemreḍ? Tzemrem, ṣḥab taddart, truḥeḍ ɣer baba-s, a wldi, ad k-yehdu Rebbi, atan yelli-k teffeɣ-d ɛeryan, ur ilaq ara. Baba-s ara iḍebbren aqerruy-is. Mačči d keččini. Mačči d keččini a s-inin s lḥiǧab neɣ keččini. Acu keččini? Amek netta iṛebba-tt-id, tesɛa uguren deg ukerciw n yemma-s, kečči as-ittak lmakla, ixeddem fell-as, yesseɣr-itt, kemmini, aɣyul am kemmini, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ els lḥiǧab neɣ els iẓẓan. Ah, am wigi akka tura, par exemple, ad ifk yelli-s i uɛerbub bac as-isels lḥiǧab, alors que asmi tella deg uxxam ur tettlus ara lḥiǧab. Amek baba-s i tt-id-yesɛan, i tt-iṛebban, iṣerrfen fell-as, isekker-itt-id d tameṭṭut, ur s-isels ara lḥiǧab. Keččini, aɛerbub n yiẓẓan, tewwiḍ-tt 3 yyam, ad d-tuɣal s lḥiǧab s axxam. Bla Ṛebbi n yemma-k ar d ak-tt-kkseɣ. Ad ak-tt-kkseɣ direct, aya nik yemma-k a sidi, mmi-s n leḥram. Keččini, ad tḥekmeḍ yelli keččini? Ur k-ttzenzeɣ ara yelli nekkini. Je te l'ai pas vendue. D'ailleurs, nekkni s Leqbayel, taɛmamt, c'est juste un truc comme ça. Non, ma ur tettili ara akk wannect akk. Amek i k-zzenzeɣ yelli akka nekkini? Non, ma ur tettili ara akk taɛmamt-agi, ilaq ad tettwakkes. Ad tettwakkes di tmeɣriwin. On vend pas nos filles, nekkni. On va pas vendre, je vais pas vendre ma fille. Ulac-itt akk taɛmamt-agi, ḥaca ar inselmen. Taɛmamt. Acḥal ihi, ccix, atan ihi, ad d-isers, isli-nni meskin, ad d-isers 200, 300 000 neɣ 1 million. Baba-s-nni, zeɛma yessetḥa ad iddem 20 000. Neɛl ḥeččun yemma-kum a Leqbayel. Ma znuzun medden tilawin. Znuzumt yessi-nwen s 20 000. Vous n'avez pas honte? Ulac taɛmamt, ulac. Ad fkeɣ yelli, ad tili akken bɣiɣ. Mačči akken tebɣiḍ kečč, ay aṭeḥḥan. Surtout, surtout domaine vestimentaire. Mačči ad fkeɣ yelli nekkini, kečč d aɛrab, yemma-k tettlusu aqendur, ad tesselseḍ i yelli-k d taqbaylit, xas d aɛrab i telliḍ tuɣeḍ yelli, tettlusu taqendurt n Leqbayel, tettlusu taqendurt n Leqbayel, neɛ ddin n baba-k. Je te la vends pas. Kkes akk lecɣal-agi, ay aɛeṭṭayen, ay arraw n leḥram, ay Iqbayliyen n yiẓẓan, a ccmayet. Teznuzum tilawin-nwen s 20000 iṭeḥḥanen. Ulac taɛemmamt-agi, ça n'existe pas. C'est pas une vente aux enchères i txeddem. C'est une vente aux enchères. Ass-nni mi ara, nekkini xelɛeɣ, nekk asmi zewǧeɣ, nekkini xelɛeɣ. Xelɛeɣ. Taɛemmamt, nniɣ-as ulac taɛemmamt, ulac ddin n Ṛebbi. Acu taɛemmamt-agi? Je vais pas acheter cette femme. Je suis pas ici pour, mačči la vente aux enchères dagi. Je suis pas un commissaire-priseur. Je suis pas un commissaire-priseur. Nekk ad aɣeɣ tameṭṭut-agi s 20000 neɣ s 100000 neɣ s umelyun. Baba-s, il était très content. Baba-s n tmeṭṭut-iw, yefṛeḥ. Parce que iɛac dagi Fransa, il connaît les rouages, les islamistes-agi. Ulac ccix, ah? Ulac ccix neɣ iẓẓan-nneɣ. D yiwen i d-ineṭqen kan, d argaz ameqqran, ineṭq-d deg Waḍiyen, ah, je vous cache pas. Ur sɛin ara même pas ccix deg Waḍiyen-agi. Wellah ma sɛin même pas ccix. Yella lǧameɛ, mais ulac ccix. Ulac dinna, j'ai pas acheté ma femme. Moi, je l'ai pas achetée. Nezweǧ, nezweǧ, tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-tt, nezweǧ, xlaṣ, nesɛa dderya, nettɛic akken, xlaṣ. Acu ddin n Ṛebbi n yemma-twen-agi? Acu ddin n yemma-twen-agi tura? Anda ad tebɣam ad tessiwḍem agi? Tu vas vendre ta fille. Quoi, ad d-iruḥ yiwen ar yelli nekkini, ad d-yini ad nxedem taɛemmamt, ad d-iqem, ẓriɣ, ad t-ḍergeɣ, ad t-becceɣ. D abeccan ad t-becceɣ. Je veux pas vendre une femme, vendre ma fille. Ɛaceɣ yid-s acḥal? Daxel n wexxam-iw 20 ans, imagine-toi, ɛaceɣ d yelli-k 20 ans. Meskint ad k-tesservi, ad k-tesseww papa, baba, ad k-tḥemmel, ad k-tumbrasi, ṣṣbeḥ ad tt-tawiḍ ɣer lakul, ad tt-id-terreḍ, ad tṣerfeḍ fell-as, azekka ad d-iruḥ yiwen ukerkur n waɛrab, ad tt-yaɣ, ad s-ixdem akken i s-yeɛǧeb. Ah non, je vais te tuer, moi. Je vais te tuer. Je te jure que je vais te tuer. Moi, je suis pas du genre. C'est ma fille. Avant tout, c'est ma fille. Même ma mmuteɣ, bla Rebbi ar d-kkreɣ i tmeqbert, ad d-ẓedmeɣ fell-ak. Bla Rebbi ar d-kkreɣ. Ar d-kkseɣ ddin n Rebbi n yemma-s, winat usenduq-nni, ar ẓedmeɣ fell-ak. Si tu touches à ma fille. Parce que j'ai jamais touché à une femme kabyle, neɣ à une femme i ḥemmleɣ, neɣ i yi-ḥemmlen. Jamais. Ttɛuzzuɣ-tent, ttqadareɣ-tent, ttakkeɣ-asent lqima. Ulac sexe faible, non, ils sont forts. D lekdeb. Kečč tzemreḍ ad tewteḍ s lbunya, mais ad k-tewwet akken nniḍen, bla Rebbi ma tuɣal ad d-tekkreḍ. D'ailleurs, qqaren-ak s teqbaylit, ma teggul fell-ak tmeṭṭut, ha anda tegganeḍ, jamais ad teṭṭseḍ. Mais ma yeggul fell-ak wergaz, wellah ar teṭṭseḍ ɣef sin imeẓẓuɣen. Aṭas. Ad teṭṭseḍ akka, uɣal ṭṭes akka. Ur ttagad ara akk. Mais ma teggul fell-ak tmeṭṭut, ha ad teṭṭseḍ. Ḥader ad teṭṭseḍ. Tu vas le regretter. C'est pas possible, anda nessaweḍ. Taɛemmamt, ad zzenzeɣ yelli. Faqen-awen, faqen-awen a Leqbayel. Kmaṣin-ken-id Iṭurkiyen. Ttaɣen tilawin-nwen, parce que ttakem akal i lweqt-nni, ayen ara tawi tmeṭṭut ara yawi urgaz. Ttaɣen tilawin-nwen ɣef laǧal n wakal. Tekksem tina n wakal. Uɣalen kecmen-awen-d waɛraben. Ttaɣen tilawin-nwen parce que c'est moins cher. Ruḥ ad taɣeḍ une Tlemsanienne. Bla Rebbi ma ur k-rrin ara 60 millions d'or, d'or, ddheb. Tabalizt n ddheb. D'ailleurs, taɣeḍ tura la région oranaise, aṭas n tlawin sɛant tibalizin n ddheb, ssekruyen-tent, bac ad tzewǧeḍ i Tlemsan, ad tzewǧeḍ i Sebdu, ad tzewǧeḍ i Ɛin Ṭurk, ad tzewǧeḍ. Wellah ma ur k-rrint ara 60 millions, 80 millions d'or, ma tzewǧeḍ-tt. Ih, nekkni taqbaylit 20000. 20000 aɣ-itt. Din Rebbi Muḥemmed, tafunast bla Rebbi ma tuɣeḍ-tt-id s 20000, lukan ad tafgeḍ. Tafunast, ikerri ma tuɣeḍ-t-id s 20000, lukan wissen d acu. Ar tḥelleḍ yiwen, as-tiniḍ a weddi d ayi sɛiɣ d lɛid, 20000, kini ruḥ ḍerg-ak. Kini ak-fkeɣ yelli s 20000, ur k-ttakeɣ ara ikerri-agi. C'est malheureux. Tout ça à cause de l'islam. Anda i ssawaḍ? Uɣal tmeṭṭut d lqeḥba, tettnuzu s rrha, ur tesɛi ara ula d ssuma. C'est incroyable. Ah non, a winnat. Ala, la, la, la. Kul yiwen, tayaziḍt, tayaziḍt-ik ɛzizet, ay aqbayli. Tayaziḍt-ik ɛzizet. Ɛzizet. Ma d-rebbiḍ tayaziḍt, keččini cukkeɣ ur teznuzuḍ ara. Ad tzenzeḍ tayaziḍt n trisiti, tayaziḍt akken qqaren. Tayaziḍt-ik ad tečč deg uqewwar-ik, ad tettwaliḍ mi d-tkecmeḍ s axxam, ad d-truḥ ar ɣur-k, qa, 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 ad s-tefkeḍ ciṭuḥ ayennat, ɛzizet. Ɛzizet. Ma telliḍ d argaz, telliḍ d anifi, d aqbayli, tayaziḍt-nni meskint ɛzizet. Neɣ ayaziḍ, ma tesɛiḍ ayaziḍ akka, mi d-tkecmeḍ kan, ad d-yettruḥ, qa, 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 ad d-tuqam meskin, uqamum-is ar ɣur-k, c'est un plaisir. Anef tura yelli-k, yelli-k, ad tt-tefkeḍ baṭel. 1000 dinar, 1000 dinar ad d-taɣeḍ taqcict. Tiḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ma d kunwi d irgazen, tettneḥcam ur tsetḥim. Ilaq ad nbeddel ssira-agi. Ilaq ad nbeddel akk ccɣal-agi. Ilaq ad nbeddel akk wigi. Ccɣal-agi, tameṭṭut ur tettnuz ara, ay atmaten. Bon, tɛedleḍ d yelli, tḥemmleḍ-tt, tḥemmel-ik. D'accord, y a pas de problème, ad tzewǧeḍ yid-s. Mačči ad tt-taɣeḍ. Akken qqaren s teqbaylit. Ay yuɣ-itt. Yuɣ-itt. C'est un objet. C'est un objet. Ihi ma tuɣeḍ-tt, ur txeddem ara. Tuɣeḍ-tt, eh ben, il va pas travailler. Puisque tuɣeḍ-tt. Il va pas travailler. Bla Rebbi gma-k ma txedmeḍ-tt. Deg umeṭreḥ kan, ar umeṭreḥ kan, c'est tout. Ur deg-tessewway, ur yelli ameṭreḥ. Mi d tameddit, kcem-d ar ɣur-s. Axi tuɣeḍ-tt. Tu l'as acheté. Un objet sexuel, quoi. Mi d tameddit, ruḥ ar ɣur-s ar umeṭreḥ. Tu l'as acheté. C'est bon, le sexe, c'est tout. Ur k-tessewway, ur k-tessirid, ur txeddem, ur tesɣar, ur rien. A ddin n Ṛebbi, ma ad yili wexxam-ik. A ccmayet. A ccmayet. C'est des problèmes i ɣ-itucin aṭas, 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 i ɣ-iserwten, i ɣ-yenɣan, i ɣ-yerran am tkeṛṛust-nni yekruvin. Aḥ avancer tura keččini. Yuɣ-itt. Ah, yuɣ-itt. Yuɣ-itt. Ur sɛi ara même pas awal, zzwaǧ-agi déjà s taɛrabt. Ur sɛi ara même pas awal nekkni s teqbaylit, zzwaǧ. La zik qqaren-as lmnasba. Tura tuɣal ulac-itt, tekfa, yuɣ-itt. Il l'a acheté. Ah, yuɣ-itt, ah. Ma yuɣ-itt umbeɛd. Ha. Yerna moins cher, ah. Nruḥ akk ad d-naɣ tilawin. 20 000, daɣ 15. Ad tawa xeddem tajerdan meqqar. Ṭumaṭic, lleft, lbaṭaṭa, kullec yella. Ur yadda tafunast, tafunast ɣlayet. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Kunwi inusben leɛrbub. Leɛrbub uɣen-ken, kunwi ad tettaɣem tiqbayliyin. Allez, nkemmel. Puisque aql-aɣ, Nouveau, au blé complet bio et au chocolat au lait bio. Découvrez les biscuits Mini Prince bio, fabriqués en France. Crif i nebɣa ad d-nesɛeddi. Donc, Nouveau, au blé complet bio et au chocolat au lait bio. Découvrez les biscuits Mini Prince bio, fabriqués en France. Allez, c'est bon. Allez, vas-y. Oh là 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 là, qu'est-ce qui se passe ? Anwa wagi d-issawalen akka? Bon, allez, on te répond, allez. Je sais pas qui m'appelle. Allez, coincé portable-agi. Arǧu tura, kien répondre à yemma s leɛqel. Bon. Ça bug, hein. Oui, je t'écoute, arǧu. Bon, changement 100%. Ad walaɣ tura anwa d-issawalen akkagi. Allez, on y va. Smeḥt-aɣ kan. On n'est pas doué dans ce truc-là. Mačči am kunwi meẓẓiyit, tessnem akk amek, ad tuɣal, ibag, ur ẓriɣ akk acu ara txedmeḍ tura. La, ma ẓriɣ acu ara txedmeḍ. Ar d as-tiniḍ. Ad nuɣal-d anda nniḍen akk. Ok. Ah, ça fait, faut attendre. On attend. Ok. Ok, on va attendre. L'application Messenger est bloquée, donc on attend. Aṭas i yettsinyalin, axaṭer ur txeddem ara les likes. Ulac. Yeqqar chargement, on va essayer, on va attendre le chargement. Anwa wagi? Wagi, c'est bon. Axel Gaillard. Awa, ar tmurt ur cukkteɣ ara, ar tmurt ad iqbel Tebboune. Ad iqbel Tebboune, meḥsub ad nsiwel ar tmurt. Ulac. Ulac. Ana gma ssawleɣ-ak-in ulac. Bon. Ad nwali ma yella ur yeṭṭis ara. Ulac. Dayen, ulac, ulac-iken. Acu ara wen-xedmeɣ nekkini, c'est pas de ma faute, donc on continue avec notre, amek i s-qqaren akkenni, anwa i d-iḍelben tura yiwet taɣect? Ad nesɛeddi yiwet taɣect nniḍen, puisque Crif Ḥamani iḥemmel yiwen ufennan nniḍen umi qqaren I lxaṭer n Crif Ḥamani taɣect-agi. I lxaṭer n Crif Ḥamani. At Dwala fkan-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Ḥedd ḥunu fell-awen, At Dwala. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Tala Bunan. Mi kem-ẓriɣ ferḥeɣ, nnecraḥeɣ. Nwiɣ tebḍeḍ lebɣi n wul-im, taggara cewwleɣ, ttucewwleɣ. Ad thenneḍ-iyi s waṭṭan-im. Iɛu, xam iqewqawen. Ziɣ kul wanida yettwaɣ. Kul wanida yettwaɣ. Lewqat ssirarben-aɣ. Adieu fell-aneɣ. Nekk s lmeɛreḍ ttusqaɣ. Ma d kemm texreb-am temẓi-m. D asdegdeg. Ay yeṣɛeb uzzu n tasa. Armi ifut lḥal, ifut lḥal, ay d-nudaḍ amek ttili, d lesnin acḥal, saɛet deg atman. Amek kkreɣ ad beddeɣ ad ɣliɣ. Leqḍeɣ deg wussan-iw, ma qqneɣ ɣer ɣur-m ul-iw. Ad kem-seḥbeɣ di rrwaḥ-iw. Diri-yi s yisem agliɣ. Ay yeṣɛeb uzzu n tasa. On y va. Acimi trewleḍ, acimi trewleḍ, acimi ur d-nudaḍ ara? Kul tcewḍeḍ, kul ma tkenfeḍ. Ay imi tesgugem-it leḥya. Teǧǧiḍ axxam thujreḍ, teɣliḍ deg urebbi n wayeḍ. S s ufus-im i textareḍ. Uli d am-d-jant. D afelleq. On y va. Allez. On marche. Yallah, wa. Tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ dderya. Ass-a mačči d iman-im. Ah oui. Ur di-tṣaḥeḍ ara, ur di-tṣaḥeḍ ara. Xas muḥal teqdem tayri. Asirem yeǧǧa allaɣ-iw. D iceqfan i truḥ temẓi-w. Yid-m ur d-iggra lmektub-iw. Diri-yi. Ḥerz-iyi kan deg wul-im. Allah, Allah. Ay yeṣɛab wuzzu n tasa. Ḥaca, azul fell-ak a Ɣrib, aberrani. Ula nekk ḥemmleɣ-k. Nekk ur k-ḥemmleɣ ara, neɣ? Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mi d-tbedreḍ isem-iw, mi d-tudreḍ isem-iw. Azul fell-ak, ay ttrusen Marseille, Marseille. Lhemm-im. Limer Yes, Buci, azul fell-ak. Ṛedwan Ɛeddar, azul a Ṛedwan Ɛeddar. Acḥal ay Ay ad telhiḍ d wexxam. Ad tbinem akk. Acḥal agi tɣabeḍ akk a gma. Ṛedwan Ɛeddar, azul fell-ak. Nekk yid-m kullec yekfa. Ay yekfa. Ssuq usirem yefra. Xas ul-im ur d-yeqḍa ara. Ay ddmawi ṣṣber d aɛwin-im. Acmux n tayri yebḍa. D asdegdeg. D asdegdeg, wellah d asdegdeg, ḥeqq Rebbi. Ah, c'est une chanson, d afelleq akk. Acu ad d-iniɣ tura? Ulac d acu d-yeqqimen. Yella yiwen ufennan akkenni daɣen, takit, ẓriɣ belli tḥemmlem-t akk, Leqbayel akk ḥemmlen-t. Meɛna, puisque aql-aɣ Slam ttneqqiḍ-ar zdat ṣṣeḥḥa yekkat yebɣa ad yesseɣres. Ass-agi, Crif Ḥamani. Wi kkreɣ am temẓi. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Ad as-d-gdiya. Ad afelqeɣ. Lukan tiṭ-iw ad kem-tẓer, ad kem-tḥaseb s imeṭṭi-s. Xas ma ur tezmir ad tehder, muqel-itt-id, fhem sser-is. Lukan tiṭ-iw ad kem-tẓer, ad kem-tḥaseb s imeṭṭi-s. Xas ma ur tezmir ad tehder, muqel-itt-id, fhem sser-is. Seg imeṭṭi tebda tnexxer, la tettriḥ am yiɣẓer, tugi ad tbeddel ccḍer-is. Seg imeṭṭi tebda tnexxer, la tettriḥ am yiɣẓer, tugi ad tbeddel ccḍer-is. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi. Ad as-d-ǧǧeɣ. Anaɣ teǧǧiḍ-d rrehba, lexyal-im yugi ad yekkes. Lweḥc-im yesɛa lhiba, ttagadeɣ ad d-yas yiḍes. D ul-iw turzeḍ s snesla, s lqid rreẓ ṣṣeḥḥa, yekkat yebɣa ad yesseɣres. D ul-iw turzeḍ s snesla, s lqid rreẓ ṣṣeḥḥa, yekkat yebɣa ad yesseɣres. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi. Wekkleɣ-am temẓi. Teǧǧiḍ-iyi-d s ucebbleɣ, anda ddiɣ mačči d amkan. Kullec rẓag-it, muqleɣ siwa nnehtat d wurfan. Teǧǧiḍ-iyi-d s ucebbleɣ, anda ddiɣ mačči d amkan. Kullec rẓag-it, muqleɣ siwa nnehtat d wurfan. Lemmer d Remḍan ad t-rreɣ, ɛemmdeɣ lḥebs ad kecmeɣ, fell-am ad qebleɣ akayad. Lemmer d Remḍan ad t-rreɣ, ɛemmdeɣ lḥebs ad kecmeɣ, fell-am ad qebleɣ akayad. Tgezmeḍ-iyi ul-iw. Wekkleɣ-am temẓi, wekkleɣ-am temẓi. D asdegdeg, d afelleq, a ddin n Ṛebb. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wigi d-itebɛen akk-nni. Aql-aɣ neqṣer ciṭuḥ, ẓriɣ teɛyam. Ṣaḥ ma teṭṭsem, kul yiwen yesɛa ccɣel. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥmed Aberkan, ḥemmleɣ-ken aṭas. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk-nni. Ẓriɣ belli aql-aken-id kunwi confinement toujours. Nekni mačči le confinement nella. Nekni on est libre comme indépendant. Tanemmirt-nwen i Leqbayel, aṭas, aṭas, aṭas. Tanemmirt i tlawin, tanemmirt i yessetma-tneɣ akk-nni, tanemmirt i teḥdayin, tanemmirt i wigad i ɣ-d-yesmeḥsisen, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, Ḥmed Aberkan yid-wen alamma mmuteɣ. D kunwi i d azal-iw, d nekkini i d azal-nwen. Kunwi i d ṣṣeḥ, d nekkini i d ṣṣeḥ. Kunwi, ma tellam kunwi d ṣṣeḥ, nekk d ṣṣeḥ. Ma lliɣ nekk d ṣṣeḥ, kunwi d ṣṣeḥ. Ma tellam kunwi yid-i, nekk aql-i yid-wen. Ma tellam kunwi, ma lliɣ nekk yid-wen, kunwi aql-aken-id yid-i. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Tanemmirt-nwen, nḥemmel-iken aṭas. Ḥadret iman-nwen akk. Ḥadret iman-nwen. U qqaren-ak meyyez uqbel ad tneggzeḍ. Yelha. Avant de avant de plonger, il faut savoir nager. Avant de plonger, il faut savoir nager. Ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, ken-ihdu Rebbi, ttmeyyizet ciṭuḥ, xemmet cwiya. Uqbel ad tkemmasim ad tergmem yiwen, uqbel ad, xemmem, xemmem. S teqbaylit qqaren-ak, uqbel ad d-tneṭqeḍ, ḍewwer iles-ik sebɛa iberdan. Ass-agi, mačči sebɛa iberdan ad tḍewreḍ, ad tḍewreḍ 20 iberdan. Xaṭer ur teẓriḍ ara à qui tu as affaire. Tu ne sais pas à qui tu as affaire. Imagine-toi, wid yeččan tiɣrit deg ufus-iw nekkini, mebɛid, wid à qui j'ai fait, bon, pour moi, j'ai fait du mal aussi, hein. J'ai fait du mal, parce que ssawḍen lɣaci regmen-d, obligé ad xellṣen. Xellṣen, hein. Ma wen-iniɣ xellṣen, xellṣen, hein. Xellṣen, hein. Xellṣen, wten-ten, llan wid cekklen toute la nuit deg umadaɣ, je vous jure que llan yergazen cekklen-ten deg umadaɣ pendant toute la nuit, hein, cekklen-t, cekklen-t, ǧǧan-t deg umadaɣ. Cekklen-t ar ttejra, ǧǧan-t deg umadaɣ. À cause n rregmat i Ḥmed Aberkan. Donc, ay atmaten, ttḥadaret iman-nwen. Nekkni mačči d annect-agi i nebɣa. Nebɣa ad ken-nessaki, nebɣa ad d-nini ayen yelhan. Xaṭer ad tessiwḍeḍ ad yi-d-tregmeḍ, wacu xedmeɣ, obligé ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Je te jure que tu vas payer. Je te pardonnerai pas, de toute façon. Yerna, ma k-waliɣ akken i tekkreviḍ, ad yi-d-filmin, ceggɛen-iyi-d les films n wid umi ur ten-kkisen ara ɛeryan, ɛla kulli ḥal, cekklen-ten ar ttjur, cekklen-ten ar ttjur, yeqqim dinna toute la nuit, ɛussen fell-as, mačči ɛussen ara, xaṭer on sait jamais, ṣṣbeḥ fsin-as-id, ameqjun, après, il va te demander pardon. Non, ne me demande pas pardon. Je t'ai rien fait, je te connais pas. Tu m'insultes. Acu xedmeɣ akka i d-rgem? D acu xedmeɣ? D acu xedmeɣ? Je t'ai fait quoi? Je suis avec mon portable, je fais mon live, ad k-ssakayeɣ. Regmeɣ ayen ur yi-neɛǧib ara, ayen i d-ittawin lmal, regmeɣ lɛibad i d-iregmen, d ayagi. C'est tout. Regmeɣ ugad ur nḥemmel ara taqbaylit, regmeɣ ugad ur nebɣi ara ad ilin d iqbayliyen, bah, dégagez, foutez le camp, c'est tout. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ur nettektir ara fell-awen. Tanemmirt.